Хъуну псори абыкӏэ. Умыгузавэ, Фрин, я нэр къэзубыдащ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыуэ, си лъэпкъэгъу дыщэхэ, сэ Молэ Левент, Тыркум Анкара къалэм къыбгъэдэкӏыу псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох. Мо си гугъэмкӏэ зы илъэс хъуащ мыпхуэдэ занщӏэу нэтынхэр утыку илъмыхьауэ. Араси, дэри тӏэкӏу дезэшащ, дыбэмпӏащ мыпхуэдэ зэман блэкӏам щхьэкӏэ. Зэ нэтын утыку итлъхьэнси, аргуэру ди лъэпкъэгъухэм, ди къуэшхэм, ди шыпхъухэм, ди нэхъыжьыфӏхэм ӏуэхъус еттынс, икӏи тӏэкӏу зыгуэрхэм теухуауэ хъыбар еттынс, жытӏэу апхуэдэ мы нэтынкӏэ утыку дихьа хъуащ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэр хэкумкӏэ Налшык къалэм ди хьэщӏэр Налшык къалэм къезгъэблэгъэнущ. Фэри фызэхэфха къыщӏэкӏынс, флъэгъуа къыщӏэкӏынс и рекламхэм я интернет сайтымкӏэ. Налшык къалэм хэкум зы ӏуэху дахэу утыку илъхьауэ слъэгъуати, мыбы ӏуэху дахэм яужь итахэм тӏэкӏу дыуэршэрынс, икӏи сэри сызэрыцӏыхуа хъунс, фэри фызэрыцӏыхуа хъунс жызоӏэ, апхуэдэ зы нэтын тщӏамэ фӏы хъунс жытӏэу апхуэдэу мы нэтыныр утыку идолъхьэ. Тӏэкӏуи тыркубзэ хъыбар естынс адыгэбзэ зымыщӏам щхьэкӏэ жызоӏэри. İyi akşamlar değerli Mole Video izleyicileri. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle birlikte olmaktan büyük onur ve mutluluk duyuyorum. Mole Video yayınlarına epeydir bir süre ara vermiştik. Yani kayıtlarımız, çalışmalarımız yavaş da olsa devam ediyor ama canlı yayınlarımıza ara vermiştik. Fakat Nalçik'te güzel bir çalışmayı görünce uzak kalmamayı, onlarla sohbet etmeyi, onlarla tanışmayı istedim. Ben tanışırken sizleri de tanıştırmayı istedim daha doğrusu ve böyle bir yayını yapalım istedik. Evet, Anavatan deyince konuklarımız Anavatan'dan olduğu için bu akşamki yayınımız Çerkezce gerçekleşecek. Konuklarımız filmlere dublaj çalışmaları yapan, Çerkezce dublaj çalışmaları, seslendirmeli yapan bir grup bu akşamki konuğumuz. Daha doğrusu grubun önderliğini yapan, ilk başlatan arkadaşımızla birlikteyiz, olacağız. Haçim, Jegupa Haçim'le biz aslında daha önceki çizgi film çevirileri vesaireleriyle Telegram kanalıyla çalışmalarını ben yakından takip ediyordum. Elinden geldiğince güzel çalışmaları vardı. Gücün yettiğince, elinden geldiğince seslendirmeler yapıyordu. Aslında burada şöyle diyebilirim. Mole Video'yla bu konuda özdeş gördüm, yakın gördüm. Bundan dolayı da takip ettiğim bir arkadaşımızdı ve işleri biraz daha, çalışmaları biraz daha büyüterek yapmış oldukları Psehuit, yani evde tek başına filmi de şu an Nalçik'te izleniyor, sinemalarda izleniliyor. Bu film hakkında ve çalışmalar hakkında bilgi alalım, tanıştıralım istedim. Evet, izleyenler de biraz toparlandığına göre sayıları görüyorum. Yavaş yavaş konumuza ekrana alayım diyorum ve bahsettiğim gibi bu akşamki yanımız dilimizin yettiğince Çerkezce olacak efendim. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Yayınımızı beğeni sunmayı, paylaşmayı ihmal etmezseniz ayrıca memnun oluruz diyorum. Haşim hoş qeblağa. Soğlağa koduk. Так Türkümüze хъыбар естас, жыпӏа къыщӏэкӏынс Молэ Левент тыркубзэ зыгуэрхэр жеӏэ, ауэ сэ хэсщӏыкӏым жыпӏэу угупсыса къыщӏэкӏынси, цӏыхухэм тӏэкӏу хъыбар естас, къуэш. Аргуэр къеблагъэ жызоӏэ. Япэкӏэ Уи зэманыр къызэпта, си къуэш, мыпхуэдэ уи унагъуэм къыдэху зэманымкӏэ, уи ӏуэхухэм къыдэху зэманыр къызэпта хъуаси, уеблэгъаси, Тхьэр арэзы къыпхухъу, жызоӏэ, Хьэчим. Упсэу, благъэ куэд ухъу. Икъукӏэ си гуапэщ сэри мыуэду къызэребгъэблэгъам щхьэ, мыуэду цӏыхум дебгъэцӏыхуну гукъыдэж зэрыпщӏам щхьэ икъукӏэ си гуапэщ. Хьэчим, иджы уэ тӏэкӏу ипэ тыркубзэ зызэпсалъэм дей мы нэтыным еплъам тӏэкӏу хъыбар еста хъуащ. Уэ ипэми мо мультифильмхэм, мультифильмхэм тӏэкӏу яужь уиту, апхуэдэ адыгэбзэкӏэ макъхэр илъхьэу, иужькӏэ утыку илъхьэу апхуэдэхэр лэжьыгъэхэр уит. А зэманым лъандэрэ сэ уи сайтхэм, уи лэжьыгъэхэм соплъ, си къуэш. Ауэ нэхъ иджы мис Налшык къалэм дея синема мыстми къэгъэлъагъуэр си гугъэмкӏэ унэм и закъуэ жиӏэу кинофильмыр тыркубзэ синема жыдоӏэ, ауэ тӏэкӏу абы щхьэкӏэ абы теухуауэ дыуэршэрынс, иужькӏэ уи лэжьыгъэхэм теухуауэ дыуэршэрынс жызоӏэ. Япэкӏэ укъэбгъэцӏыхумэ, мы нэтыным зэплъхэм укъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, Хьэчим. Упсэу. Си цӏэр Хьэчимщ, Жьэгупэхэ сащыщ лъэпкъкӏэ, къуажэкӏэ Щхьэлыкъуэ сыщыщ. Зэкӏэ соджэ, солажьэ, сызыхуеджэр хеящӏэщ, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ лоер, юрист. Зэкӏэ иджыри къэзухаӏым. Пэжу жыпӏэм, си ӏэщӏагъэр зыкӏи пыщӏаӏым ӏуэху тщӏэм, ауэ сытми адыгэм адыгэбзэкӏэ дызэплъын, зыгуэр интернетым, хъым илъам арат жытӏэри ауэдэу гукъыдэж. Си мызакъуэу цӏыху куэд мис ауэдэу сэ сэ ещхьу гупсысу дызыхуэзэри, мы ӏуэхур етшэжьа хъуащи, аращ адэкӏи иужь дитщ. Дэхъулӏэну дыщогугъ. Тхьэм жиӏэм, си къуэш. Уоджэ, ара? Налшык университетым уоджэ сэ зызгурам хуэдиз, ара? Хьэуэ, Налшыккъым, мыст Саратов жери Урысейм къалэ щхьэхуэ. Адыгэ куэд абы щоджэ. Адыгэ Къалмыкъ Юрэ си гугъэжщ сыщымыуэм и цӏэр. Е Бетӏалу пӏэрэт, сыщыуэм къысхуэвгъэгъу, абы и цӏэкӏэ къызэӏуахауэ Саратов хеящӏэ еджапӏэ псо дэту, абы и фӏыгъэу щыӏэщи, абы пщӏэ щхьэ иӏэу адыгэ куэд щоджэ, куэдым абы щӏэныгъэ щызрагъэпэщ. Хъарзынэщ, хъарзынэщ. Ауэ ниги Налшык къалэм удэс, Налшык къалэм ущыӏэщ. Уи упщӏэ алэмэтхэр сызгъэзыращ, ауэ хэкур даурэ, уэшхи, щӏымахуэ фи даурэ, ари сыноупщӏэнси, тӏэкӏу хэкум теухуауэ хъыбар еттынс етлъами, абы иужькӏэ упщӏэхэр уэстынс, си къуэш. Уей, уэ къыщекӏуэкӏым теухуауэ гъатхэ къызогъанэри гъэмахуэ зэуэ къэхъужам, дыгъэ хуабжьу къыкъуэкӏри уэси зыри къытемынэжа, ауэ дяпэкӏэ иджыри тӏэкӏу щӏыӏэ хъужыну жаӏэри дыпоплъэ. Уэлей, зыхуэдэ къабзэм Тыркури. Нтӏэ, Хьэчим, уэри тӏэкӏу зэрыжыпӏащ, иджы уоджэ, иджыри мыпхуэдэ мультифильмхэм ирехъу, фильмхэм ирехъу, адыгэбзэкӏэ макъ итлъхьэму, апхуэдэу ӏуэхухэми яужь уитщ. Сэ сызгурам хуэдизкӏэ мыр мо дауэ жезын, профессионалу ахъшэ къапхуу укъежьаӏым мы ӏуэхумкӏэ. Мы ӏуэхум дауэрэ укъежьа хъуа, дауэрэ уи гур дауэрэ епта хъуа? Абы теухуауэ тӏэкӏу хъыбар къызэптымэ си гуапэщ, Хьэчим. Псо, мыст, пэжу жыпӏэм, куэд щӏауэ дигу илът. Сэ си къуэшыр, итӏанэ нэгъуэщӏ щӏалэ ди гъусэу, абы ипэ ВКонтакте жыхуиӏэм адыгэбзэкӏэ гушыӏэ къитлъхьэу щӏэддза, илъэситӏкӏэ. Хуабжьу куэд къитлъхьа, миних ӏэтедзу диӏэ. Иджыпсту тӏэкӏу дэхуэха хъуа а гупыр, ауэ алъандэрэ ди гупым мис апхуэдэ гупсысэр къыщекӏуэкӏт. Сыти ирехъу, гушыӏи ирехъу, нэтыни ирехъу, адыгэбзэр интернетым куэду щыӏэн хуей. Мес инджылыбзэ зэзыгъащӏи къытхэтщ, нэгъуэщӏыбзэ зэзыгъащӏи къытхэтщ. Бзэр зэбгъэщӏыжынумэ, узэплъын, узэпсэлъэн уимыӏэу гугъущ, хулъэкӏыркъым. Аращи, абы щынэмыщӏа, абы щыгъуэ Мэзкуу дыдэст илъэсиплӏым нэблагъэу. Адыгэ мащӏэрэт зэрытлъагъур, ди гур хуэныкъуэти, мыуэду дызэплъын диӏам сыт хъунт жытӏэурэ мис апхуэдэу дигу илъа мыдэ. Абы нэужь иджыри гупсысэр илъэситӏкӏэ къетхьэкӏа къыщӏэкӏыну, зыми дыхунэмысу. Зыгуэр тӏэкӏу къедгъажьэм ди гуащӏагъэр мыбы хурикъукъым, тӏэкӏу щӏэныгъэ хурикъукъым жытӏэурэ къэдгъэнэжу. Мыдэ фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, унагъуэ зэзгъэгъуэтри, щхьэгъусэмрэ сэрэ ди гупсысэр хуабжьу абы теухуауэ зэтехуэти, ӏуэхур къыздиӏыгъащ, езыми хуабжьу игу ирихьат. Абырэ сэрэ зэгъусэу зэддзэкӏыну дыхуежьа. Илъэситӏ ипэ сыщымыуэм ауэдизщ дэкӏар алъандэрэ. Мис а япон псысэ псэхэм ягъэкӏуэса Тихиро жыхуиӏэр урысыбзэкӏэ мыст Унесённые призраками, инджылыбзэкӏэ Spirited Away жыхуиӏэр. Ар зэддзэкӏын щӏэддза, адэкӏэ гупым интернетым зыгуэрхэм дыщӏэупщӏа, зыгуэр гукъыдэж зиӏэ къыфхэт, мыпхуэдэу ӏуэху етхьэжьащи, зи макъ езытын, хэлэжьыхьын къыфхэт жытӏэри, цӏыху димыгугъауэ куэд къыкъуэкӏа. Уеблэмэ, Бахъсэныр жыжьэфӏщ, улъэсу щытмэ, мыстым елъытауэ, Налшык елъытауэ. Дэлъыр дауэдизми сщӏэкъым, ауэ щӏалищ абы щыщу Бахъсэн къикӏыу дапщэщи я жэщи махуи ямыӏэу къакӏуэу лэжьащ. Адэкӏэ Джылахъстэнейми, Тэрч къали, зэры-Къэбэрдейуэ мыбы ӏуэхум дыхэлэжьыхьауэ жыпӏэ хъунущ. Зэкӏэ си закъуэщ къыхыхьэфар, ауэ ди лэжьыгъэ къудейуэ щыткъым дэ тӏум. Дэтхэнэ адыгэми ӏуэхур мыуэду мыст иужь дитщ. А щажетӏэм къыдаӏыгъащ, хэти сомкӏэ, хэти мис ауэдэу и лэжьыгъэ халъхьэу, аращи, лъэпкъ лэжьыгъэу жыпӏэ хъуну ди щхьэ и закъуэкъым. Гурыӏуэгъуэщ. Ари сыноупщӏынут, мы гуп фи закъуэ, хьэмэ гуп фиӏэу пӏэрэ хуэдэ упщӏэ уэстынут, абы и жэуапыр къызэпта хъуащ. Уэлэхьи, я цӏэхэр сщӏэкъым, ауэ уэ зэрыжыпӏамкӏэ сэ сызыгурыӏуар мы гуп, гупу мыпхуэдэ ӏуэхухэм яужь уфитщ сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Псоми тхьэразы фыхъу жызоӏэ, уэлэхьи, мыр дауэ жезым? Зыгуэрхэр утыку илъхьэн хуейщ. Цӏыхухэм и гъуэзэджэм теухуауэ, и занатым теухуауэ, зыр сурэтым теухуауэ яужь итынщ, зыр усэ итхынщ, зыр кинохэм трихынщ. Иужькӏэ мыпхуэдэ макъкӏэ ӏуэху пщӏынур куэдщ кӏэщӏу жытӏэнумэ, фэри мыпхуэдэ зыгуэрым ӏуэху зы гъуэгум фытехьаси, тхьэразы фыхъу жызоӏэ. Нтӏэ, хэкум сэ сызэрыщӏэм хуэдизкӏэ нэхъыбэ щыт а мультфильм. Псалъэм папщӏэ, Жылэтес Селеддин а илъэс дапщэхэм ипэ а Сосрыкъуэ хуэдэу кино, кино жызоӏэ, мультфильмхэр хуабжьу деплъащ, дигу ирихьат апхуэдэ мыстхэм деплъат ауэ. Мы нэхъ зэман гъунэгъухэм, илъэсхэм деплъмэ, псалъэм папщӏэ, Каракан студиорат ар си гугъэмкӏэ утыку илъхьари, Шрек ирехъу, Псэхуит ирехъу. Абы мы лъэныкъуэм, Тыркуми цӏыхухэр хуабжьу еплъахэщ. Иужькӏэ лэжьыгъэ алэмэтт ар. Ипэм апхуэдэ деплъыну зыгуэрхэр диӏэтэм, пэжу жытӏэнумэ. Щапхъэ уэстам хуэдэу а Жылэтес Селеддин и мыстыр, а Сосрыкъуэ ирохъу, а нарт эпосым теухуауэ ирохъу, я мультфильмхэм уэлэхьи иджыри доплъ апхуэдэу дахэ дыдэщ ауэ. Ныджырей зэманым Сабийхэр нэхъ иджырей зэманым хуэзэуэ зыгуэрхэм еплъыну нэхъ яфӏэфӏщ, псалъэм папщӏэ. Я нэхъри я гуапэ йоплъэхэри, мыр культурэ ирехъу, бзэм ӏуэхумкӏэ ирехъу, сэбэп мэхъу, Хьэчим. Абы щхьэкӏэ мыбы и мыхьэнэр инышхуэщ сэркӏэ. Нтӏэ, Хьэчим, мы тӏэкӏу иужькӏэ и гугъу тщӏыну кино фильмим, унэм и закъуэ кино фильмим и пэкӏэ яужь фита апхуэдэ фильм хуэдэ, сэ дэнэ жысӏэн, мыст мультифильм апхуэдэ утыку итфхьауэ сайт фиӏэ. Цӏыхухэр дауэрэ еплърэт абы? Мыст, нтӏэ, Бусти жерикӏи сайт щыӏэщ, уи лэжьыгъэ сытхэр апхуэдэу къыпхуилъхьэу, мыст, уасэ гуэр тебгъувэрэ уасэр ирата нэужь абы еплъыфу Бусти жери диӏэщи, зыгуэркӏэ Инстаграмым ди напэкӏуэцӏым фихьу щытмэ, абы техьэпӏэ иӏэщ. И щхьэм деж а техьэпӏэм токъузэри уигъэкӏуэнущ. Зэкӏэ етӏуанэ лэжьыгъэм теухуауэ ар зэкӏэ зыщӏыпӏи къитлъхьаӏымэ, ар дяпэкӏэ дигу илъурэ иджыри зэрытщӏын догупсыс. Мо адрей къитлъхьам теухуауи ныбжьэгъу гуэрхэр Тыркум щыщу щӏэупщӏа сытауэ дауэ деплъыфыну жари яхуедгъэхьати, абы щыгъуэ зыхуэхъуаӏымэ. Тӏэкӏу мис къэралыгъуэ ӏуэхухэм теухуауэ тӏэкӏу зыхуэмыхъуу щытщи, иджыри ар нэхъыфӏ зэрытщӏыным иужь дитщ, догупсыс. Нтӏэ, иджырей зэманым а проблемэри диӏэщ. Псалъэм папщӏэ, Урысейм апхуэдэ Инстаграм, Фейсбук, Ютуб цӏыхухэр апхуэдэу тыншу еплъыфӏакъым, ягъэбыдауэ щытщи. Тхьэм жиӏэм псори къатыжыну махуэхэр мыст хъунщи, цӏыхухэм нэхъ тыншу, нэхъ еплъыну апхуэдэу мыстари хъунщ Тхьэм жиӏэм. Махуэхэри къэкӏуэнщ Тхьэм жиӏэм. Нтӏэ, Хьэчим, мыпхуэдэ тӏэкӏу и гугъу пщӏащ ауэ. Мыпхуэдэ ӏуэхум фытехьэм щыгъуэ фи мурадыр сытыт, си къуэш? Ахъшэ къэтхьынщ, мо мыпхуэдиз кино, синема зыгуэрхэр адыгэбзэ тщӏынщ, арат, морат жу, сыт хуэдэ гупсысэ фит? Фи мурадыр сытыт, си къуэш? Дауэрэ гъуэгум фытехьа хъуа мыпхуэдэу? Фэрыщӏагъэ хэмылъу жысӏэнщи, псори зэхэтщ а ӏуэхум. Ауэ и пэщӏэдзапӏэ лъандэрэ япэ нэхъыщхьэ гупсысэу дигу къэкӏар си жагъуэ зэрыхъунщи, хэкуми ди ӏуэхур нэхъ тыншкъым бзэм теухуауэ. Уеблэмэ, сэ си щӏэблэр иджыри зэпэбжа блыщӏыр процент жыхуиӏэр. Да, процент. Иджыри мэпсалъэ, къалэм зэрыдэсым хуэдэу куэдыр мэпсалъэ. Ауэ мис иджыпсту къуажи къали щхьэщыкӏ имыӏэу, си жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыкӏухэр мис минитӏрэ епщӏанэ гъэм нэужь къалъхуахэр, е тӏэкӏу нэхъ пасэу мис минитӏ нэужьым къалъхуахэр, и нэхъыбэр адыгэбзэ ирипсэлъэжкъым. Абы щыщу къызыгурыӏуэри, къызыгурымыӏуэри жысӏэн. Псалъэр мащӏэ дыдэщ. ӏыхьэ щанэ мы гъуэгум иджыпсту псалъэу щытуращи, дэри мес фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу псоми. Щӏалэ цӏыкӏу диӏэщ илъэситӏ хъууэ. Абы икӏи дытогузэвыкӏ адыгэбзэ дауэ едгъэщӏа хъуну? Абы и закъуэу едгъащӏэу щытми, ар зэпсэлъэн щыӏэну? Жыдори догупсысэ, абы хуабжьу ди гур хуогузавэ. Аращи, а ӏуэхум дыпэщӏэуващэрэт жытӏэри, тхуэщӏэр, тхулъэкӏыр тщӏын щӏэддзауращ апхуэдэу. Тхьэм жиӏэм. Мыст, схуэгъэгъу моуэ мыстым дыщӏэзгъужынщи а гупсысэм. Ар къыдэхъулӏэн хуэдэу, ар адэкӏэ пхырыдгъэкӏыфын хуэдэу, абы щӏэгъэкъуэн диӏам арат жытӏэри куэдрэ дылъыхъуа, дыщӏэупщӏа, зыгуэр ӏуэхур къыдиӏыгъыфыну пӏэрэ жытӏэри. Тхьэм и фӏыщӏэщ цӏыху куэдыр хуабжьу дывдэӏэпыкъунущ жаӏэурэ нетӏэ зэрыжысӏащи, къытщӏагъэӏуа нетӏэ зи гугъу пщӏа Каракан студиери, ара ди япэ лэжьыгъэр зи студие щыдэдгъэкӏар Оксанэ Къущхьэм. Абы адыгэ нэтын жыхуиӏэ Магъай Рустам ар и хэкум щыщ къызэрыщӏэкӏамкӏэ дызэрыцӏыхури дызэблагъэу къыщӏэкӏа, дызэблагъэ дыдэу а ӏуэхумкӏэ дызэрихьэлӏэри. Мис апхуэдэу дригъэцӏыху Оксани, Оксанэ мыст зыри ӏуэхукъым, вдэсӏыгъынущ, вдэсщӏэнущ жерикӏи, езым и лэжьыгъэ куэдым зыпигъэурэ, уеблэмэ театрым щылажьэ Чыхумахуэ Фатими елъэӏури къыдигъэӏэпыкъуащ, мис мы икӏэ лэжьыгъэми ди гъусэу къытхэтащ ар. Ауэдэу абы и фӏыгъэкӏэ къытхудагъэкӏауэра. Абы щынэмыщӏа мис мыпхуэдэу къыдэӏэпыкъуа, ауэ дапщэщи абы дыщыгугъкӏэ емыкӏущ, фӏыгъуэ фӏыщӏэ къытхуищӏари хуэтщӏыжыну езэгъщ, йозэгъ сытми хуэтщӏыжын хуейуэ къэтлъытэри, дэ езым зэдгъэпэщам арат, студие а ӏуэхур тхупыщам арат жытӏэри, нэхъ нэхъыбэу нэгъэцӏу ӏуэхум дегупсысу дыхъуа. Мис ар зэрызэдгъэпэщын, лэжьыгъэ ӏэмэпсымэ, пэш, мис ахэр зэрызэдгъэгъуэтын. Аращи, нетӏэ жыпӏам теухуауи, зыр зым хиуду щыткъымэ. Гукъыдэжи уиӏэн хуей, абы щынэмыщӏа уи ӏуэху къыбдэзыӏыгъын, а ӏуэхур зэрыдэбгъэкӏын ӏэмэпсымэ ухуейщи, аращ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ мис а ӏуэхухэр зэпэщурэ йокӏуэкӏри, Тхьэм адэкӏи ди гуащӏагъ къигъэлъэщ, адэкӏи пытщэн ди гугъэ. Гурыӏуэгъуэ, си къуэш. Уэлэхьи, сэ слъагъумкӏэ, си къуэш, Хьэчим, ӏуэху дахэкӏэ утыку уихьэмэ, уи мурадыфӏыр цӏыхухэр къалъагъуамэ, зыгуэррэ къыбдэӏэпыкъухэр. Аращи, мы Тыркум фи дежкӏэ ар нэхъ куэд сэ слъагъумкӏэ хуэдиз. Фи дежкӏэ жызэри хэкумкӏэ. Хэкум щыпсэухэр нэхъ мыпхуэдэ зыгуэр хъумэ, нэхъ къыбдэӏэпыкъухэр сэ слъэгъуам хуэдизкӏэ. Зэрысӏам хуэдэу, ӏуэху дахэ зыгуэр утыку илъхьэну ялъагъумэ, иужькӏэ, нтӏэ, мы ӏуэхур ӏуэхуфӏщ, зыгуэр хъунущ, и мурадыр мурадыфӏщ, мыбы дыкъыдэӏэпыкъунщ, жызыӏэри къыхокӏыр, мэхъу. Ари хъарзынэщ, къуэш. Мыпхуэдэ ӏуэхухэм къыддэӏэпыкъухэм хэт ирехъу, тхьэразэ хужызоӏэ. Сыт щхьэкӏэ жытӏэнумэ, псалъэм папщӏэ, уэ уи зэманыр иботыр унэм, школым, егъэджапӏэм уи зэман, къэна зэманыр иботыр псалъэм папщӏэ. Ауэ ӏуэху зыщӏыныр зы лъэныкъуэ цӏыхур и зэманыр къритынщ, и ӏэзагъэр, и зэнатыр къритынщ, ауэ ахъшэми имыӏэнкӏэ хъунщ, псалъэм папщӏэ, компьютер укъэпщэхунущ мыбы, микрофон зыгуэрхэр укъэпщэхунущ. Сытми, ӏэпхъуамбэ хуэдэ, зыр мыбы, мы зыр, зыр зыжытӏэу мо ӏэштым мэхъу. Апхуэдэси цӏыхухэр къыбдэӏэпыкъумэ, тӏэкӏу ипэ и гугъу пщӏам хуэдэ, уи ныбжьэгъухэри мыпхуэдэ къыбдэӏэпыкъуащ, адрей къалэхэм, къуажэхэм ирехъу къакӏуэ, апхуэдэ къыбдэӏэпыкъуаси, мыпхуэдэхэмкӏэ зыгуэррэ утыку мыст мэхъу. Цӏыхухэр ялъагъуну, цӏыхухэр еплъыну зыгуэрхэр утыку йолъхьэ мэхъу. Абы щхьэкӏэ мыпхуэдэ гъуэгу техьам уэли дыкъыдэӏэпыкъун хуейщ. Аращи, нтӏэ, Хьэчим, мы унэм и закъуэ кином техуауэ тӏэкӏу дыуэршэрын жызоӏэ. Мы фильмыр дауэрэ фыкъыхэфха хъуа? Фильмыр куэд уэли дунейм уеплъмэ, къэрал псоми кино яӏэщ. Сыт щхьэкӏэ мы мультифильмыр къыхэфха хъуа? Мы гъуэгум зи гупсысэр Абыкъуэ Романт, Абыкъу Роман, схуэгъэгъу, мыст абазэ унэцӏэ. Сытми, а щӏалэр Зирэт жери адыгэбзэ еджапӏэ щыӏэщ Налшык. А зыра сыщымыуэм, хьэуэ, абы щынэмыщӏа адыгэ цӏыкӏу жери дэтщ. Сытми, а Зират еджапӏэм сыува хъуа адыгэбзэ егъэджакӏуэу. Абы и нэхъыщхьэ романым абы и пэ дызэрыцӏыхуат, ди япэ лэжьыгъэр я деж щыдгъэлъэгъуат проектыр яхуэтхьри. Арати, сыт жиӏа, афӏэкӏ къыщыдэвмыгъэкӏыр, хьэ фыкъызэтеувыӏа жиӏа, сыт фызыхуэныкъуэр, сывдэӏэпыкъун жери. Арати, мис мыпхуэдэу абы и пэ къыдэдгъэкӏауэ щыта, мы гъуэгум дэ езым мис иджыпсту къит ди унэ щӏыбагъым студиер етхьэжьауэ дощӏ, ар нэдгъэсын хуей жесӏа. Арати, а зырамэ ӏуэхур, мис мыбдеж си еджапӏэм плӏанэпэ иӏэщи, абы фрикъунумэ, абдей студие щыфхуэсщӏын. Зыгуэркӏэ ӏуэхур къывэхъулӏэу щытми, адэкӏэ дыздэлэжьэн, жиӏа, мыхъуу щытми, фи дзэ фымыгъэш, фыщылажьэ, мыр щхьэхуэу къыфхузогъэкӏ жери икӏи. Мис ауэдэу Зиратымрэ зэдзэкӏакӏуэмрэ дызэгухьэри къыдэдгъэкӏа хъуа. Мо нэдгъэса къудейуэ, дыгъэгъазэ къихьа къудейуэ, илъэсыщӏэр мазэм къриубыдэу къэсын хуейуэ гупсысэ къыхилъхьа Роман. Мис иджы илъэсыщӏэ хуэкӏуэу цӏыхур зыфӏэфӏу зэплъ унэм и закъуэ жыхуиӏэм хуэдгъазэу щхьэ дымыщӏрэ жери гупсысэр дэтӏыгъа, ӏуэхум иужь дихьа. Арщхьэкӏэ Оксанэ абы ипэ дригъэтхами, ар зригъэзэхуэжами, дэ япэу езым ӏуэхур етшэжьауэрат, мис едгъэтхын теухуауэ. Арати, зэригугъам ещхьу псынщӏэу тхуэщӏакъым, мазэм къриубыдэу тхуэухакъым, мазищ иджыри тфӏихьа, мис иджы гъатхэпэм, гъатхэр къэсауэ щӏымахуэ нэтыныр, щӏымахуэ фильмыр къытхудэгъэкӏауэращ. Ауэ итӏани цӏыхум яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуа, куэдыр неблэгъа, хуабжьу ди гуапэщ абы зэрыхъуар. Мыр иджыри цӏыхухэм еплъыфырэ, адея синема салоным еплъыфыну, дэтхэнэрэ махуэм еплъыфыну, ари хъыбар еттынси. Махуэ къэс тӏощӏанэ пщӏондэ мы мазэр икӏыху иджыри йокӏуэкӏ, иджыри догъэлъагъуэ. Аращи, Тхьэм жиӏэм, сщӏэрэ илъэсыщӏэ къакӏуи тедгъэзэжын, ауэдурэ утыку нэхъыбэ къитлъхьэну игу къилъщ. Нтӏэ, мы кином ухуеймэ, мо кӏэщӏу зы видео едгъэлъагъунщ ди лъэпкъыхэм. Кино япэ къэгъэлъагъу пщыхьэщхьэм фытепха зы видео утыку итлъхьэнщ. Уэ иджыпсту дызэплъам дызэрыцӏыкӏурэ жыхуиӏэм хуэдэу доплъым, ауэ игъащӏэм семыплъауэ нобэ япэ сеплъ хуэдэу, мис ауэдэу сеплъащ, ауэдэу сызригъэплъащ. Бзэм куэд иӏыгъщ. Куэду лъэщ хъуащ, ди гуапэ хъуащ. Фӏыщӏэ фхузощӏ мыбы елэжьахэм, зи къару хэзылъхьахэм. Иджыпсту егъэлеяуэ си гур гуфӏэу сыкъыщӏэкӏыжа мы залым, мыбы я бзэр адыгэбзэкӏэ къызэрыӏуар жысӏэу си гур гушхуэу сыкъыщӏэкӏыжа. Адыгэм ди ӏуэхур зыхуэкӏуам мы фэ фщӏэ лэжьыгъэм нэхъыщхьэ зыри хэлъкъым. Лэжьыгъэшхуэ вгъэзэщӏауэ къызолъытэ. Впечатлений на самом деле очень много. Тут и с одной стороны ты и детство вспоминаешь, с другой стороны ты по-новому его пересматриваешь, потому что язык другой и впечатления совершенно другие. Поэтому я думаю, что каждый, кто его посмотрит или пересмотрит, он не пожалеет об этом. Икъукӏэ сыдихьэхауэ, икъукӏэ сыдыхьэшха, згъэпсэхуа, гукӏи псэкӏи дахащэу ящӏ Тхьэм иригъэфӏакӏуэхэ. Зэбдзэкӏхэми зы купщӏэ гуэр зыхэлъу щытын хуейуэ къысфӏощӏыр. Дэ ди адыгэ псэукӏэми тӏэкӏу зэран хуэмыхъуу щапхъэ зытепхын хуэдэ кино жыпӏэми, мыкӏэ мультфильм жыпӏэми, ауэ дыхьэ зэбдзэкӏи купщӏэ зыхэлъ адыгэ лъэпкъым щхьэпэ хуэхъун гуэр зэбдзэкӏымэ лъэщ хъунут. Гладиатор, Властелин колец, Матрица. И следующим фильмом посмотреть фильм «Гладиатор». Лэжьыгъэм теухуауэ жысӏэну сыхуейт, гукъыдэж диӏэу, дыхуейуэ, лэжьыгъэр тфӏэфӏу, ауэдэу делэжьащ. Лэжьыгъэшхуэ къекӏуэкӏащи, мы ди лэжьыгъэр адэкӏи къэмыувыӏэу едгъэкӏуэкӏыну фыкъыдогъэгугъэ. Дэтхэнэ зыри фыкъызэрыкӏуам щхьэ Тхьэм фигъэпсэу. Кӏэ ди гуапэ хъунущ фигу ирихьамэ. Дяпэкӏи нэхъыфӏ тщӏыурэ зэддзэкӏын ди гугъэщ, адэкӏи пытщэн ди гугъэщи, адэкӏи къыдэфӏыгъам ди гуапэ хъунут. Адэкӏэ зэддзэкӏынур зэкӏэ жытӏэкъым. Ар тӏэкӏу добзыщӏ, ауэ куэд мыщӏу пытщэнущ. Мыр икӏи къэдгъэлъэгъуэнущ, унэм и закъуэу иджыри тхьэмахуэкӏэ ДЕМ щыӏэнущ икӏи фыкъеблагъэ, фӏыкӏэ фуплъ. Хьэчим, нтӏэ, иджыри еплъыфынущ мы Дея синемэм. Нтӏэ, цӏыху къекӏуалӏэрэ? А салоным еплъыфыну цӏыху бжыгъэр салоным и инагъыр сэ сщӏэкъым, ауэ Налшык къалэм дэс ди лъэпкъэгъухэр даурэ еплъарэ? Къекӏуалӏэхэрэ, мы къакӏуэхэрэ мы кином еплъыну? Иужькӏэ абы кӏэлъыкӏуэу сыноупщӏыну сыхуейри, сабийхэр къакӏуэрэ? Даурэ еплъарэ сабийхэр? Сытми, япэ махуэм гъэлъэгъуитӏ тхуагъэува, зыр шэджагъуэ нэужьым, адрейр нэхъ пщыхьэщхьэу. Арати, япэ махуэм япэ дыдэу щекӏуэкӏам шэджагъуэ нэужьым цӏыху пэшым и ныкъуэм хуэдиз къэкӏуа къыщӏэкӏын. Щэрэ тхущӏрэ тӏысыпӏэу иӏэ, абы щыщу ищӏ жаӏа къэкӏуауэ. Етӏуанэм щэрэ тхущӏрэ хъур щӏэз хъури, иджыри цӏыху плӏыщӏ къыӏуна, дауэ дыщӏыхьа хъуну, дауэ деплъыну хъуну жаӏэри. Арати, иджыри нэгъуэщӏ къыхузэӏуаха, ахэр абы щӏагъэхьа. Етӏуанэ махуэм цӏыху куэд къэкӏуащ жари, зы емрэ тӏу гъэлъагъуэу хагъэува. Махуэм къриубыдэу щӏэз хъуа жаӏащ. Сытми, иджы къыздэсым гъэлъэгъуэгъуэу пщыкӏущ хьэмэрэ пщыкӏуплӏ. Залхэри нэхъыбэ ящӏа, махуэм къриубыдэу йокӏуэкӏ. Абы щылажьэ Зураб унэцӏэкӏэ сщӏэкъым, сеупщӏати, иджыр къыздэсым цӏыху минитху къэкӏуащ жиӏа еплъыну. Алъандэрэ махуищ-плӏы дэкӏа, алъандэрэ нэхъыби къэкӏуауэ дыщогугъ. Адэкӏэ цӏыкӏухэм теухуауэ икъукӏэ цӏыху куэд къокӏуэ, еджапӏэхэм зыхуашэсурэ къашэ, къуажэ жыжьэ къикӏи хэтщ, Шэрэдж къикӏ хэтщ, Бахъсэни, нэгъуэщӏи Налшык елъытауэ жыжьэщ ахэр, ауэдэу цӏыкӏу гуп къепшажьэу пшэну. Куэдым зэрызэхэтхыжамкӏэ щеплъым дей дыхьэшхэну, ягу ирихьу, сытми куэдым жаӏэри икъукӏэ ди гуапэщ. Аращ. Нтӏэ, иджы занщӏэу сигу къэкӏауэ зы упщӏэр уэстынщ. Нтӏэ, мы киносалоным фебгъэлъэгъуа нэужькӏэ адрей къуажэхэм, псалъэм папщӏэ къалэхэм, мыпхуэдэ киносалон яӏэрэ, ямыӏэрэ, уэли сымыщӏэ, ауэ а синевизион жаӏэм хуэдэ, сытми апхуэдэ ӏэмэпсыхэмкӏэ къуажэхэм, адрей къалэхэм фебгъэлъэгъуну хуэдэ зыгуэр гупсысэ фиӏэ апхуэдэ? Бахъсэн ирехъу, адрей къалэхэм ирехъу апхуэдэу. Нтӏэ, Тхьэм жиӏэм дигу илъщ. Ауэдэ, мис ауэдэ синемэ республикэ къэскӏэ зы дэтщ, хуабжьу цӏыху зэкӏуалӏэ. Мейкъуапи, Черкесски, Налшыки моду зырызу диӏэ. Ауэ абы щынэмыщӏа къуажэ-къуажэкӏэ псоми адыгэбзэкӏэ дауэ жыпӏэ хъуну абы и цӏэ? Клуб жаӏэ урысыбзэкӏэ. Къуажэм зэхуэс сытхэр щрагъэкӏуэкӏыу, зыгуэр уэрэджыӏакӏуэ къэкӏуамэ, абы икӏи ауэдэу нэтын зэрагъэлъэгъуэн проектыр куэдым яӏэ. Аращи, ауэдэуи догупсыс, Тхьэм жиӏэм дыкӏуэн ди гугъэ, дгъэлъэгъуэн ди гугъэ. Абы я ӏуэхур тӏэкӏу нэгъуэщӏу щытщи, ахэр зэдгъэцӏыхун хуей зэрытщӏыну щӏыкӏэр. Абы щыщу зыгуэр дыхуэзэу къуажэ нэхъыщхьэ зыгуэр ауэдэ гурыӏуэн хуейщи, Иджыблагъэ пэжу жыпӏэмэ сщӏэкъым зэрыхъуну дыдэр, ауэ дяпэкӏэ дигу илъщ. Абы щынэмыщӏа зэрыхъукӏэ здытхуегъэхьым едгъэхьа, Иордание Адыгэ Хасэм щагъэлъэгъуа проекторкӏэ. Мыдэ иджыри Ростов, Урысей къалэ Адыгэ Хасэм деплъам арат жаӏати, мыст абы и нэтыныр яхуэддзыхын хуейуэ щытщ. Щытраухуа махуэ тӏощӏанэра си гугъэ гъатхэпэм. Абы зы гъэлъэгъуэгъуэ екӏуэкӏынущ. Аращи, адэкӏи Тхьэм жиӏэм ди гугъэщ, хуэм-хуэмурэ сытми иужь дитщ. Уэли, мыри хъыбар хъарзынэм си къуэш. Хьэчим, нтӏэ, мыстыр сыноупщӏын хуейт. А ипэ мы кино фильм ипэкӏэ яужь уит зэманхэм си гум къэна зыгуэр псалъэ макъ. Псалъэм папщӏэ мыбы и псалъэр тэрмэш пщӏынур мыстым тӏэкӏу ныкъуэ мэхъу. Арат, морат жиӏэу дауэ жезын адыгэбзэкӏэ. Критика ищӏу ящӏ апхуэдэу. Нтӏэ цӏыхухэм псори уэли лъэщ дыдэ хъуас, арат, морат жиӏэу фӏы хъуас жамыӏэу, мыр сыт, арат, морат жиӏэу тӏэкӏу быуныр дыфӏэфӏщ ди адыгэхэм. Иджы адыгэр дунейм зэщхьэкъабзэщ, а хабзэр зэщхьэкъабзэщ. Ягъащӏэкӏэ кином зымыкӏуари, ягъащӏэкӏэ фильмым емыплъари, зыгуэрым яужь имыхьари критик ищӏын си къуэш. Мыпхуэдэу мыр сыум арам, гъащӏэм иту зыгуэрщ. Сэри къокӏуэ мыпхуэдэ, занщӏэу сыту тыркубзэ мыхъурэ, занщӏэу деплъын дыхуейс, ауэ тыркубзэ тщӏасэрэт. Арат, морат жэу жаӏауэ, уэли ӏэмэпсымэ сиӏым, зэманы сиӏым, апхуэдэу щӏэныгъэ къаруи сиӏым, сытми зыгуэр схузэфӏэкӏыфым хуэдиз сощӏ. Си деж жаӏэ мыпхуэдэу, дахэ-дахэ упсэлъэфӏым, адыгэбзэ пщӏэм, ауэ мыпхуэдэ зыгуэрхэр утыку итлъхьэну яужь ситщ. Уэли мыхъумэ, зыри хъуми сэ сщӏынущ, си ӏэм къакӏуэм хуэдиз зори, зыгуэрхэм утыку изолъхьэ уэли. Сыт щыгъуи жызоӏэ, сыаматерщ жызоӏэ. Сэ еплъам, сэ сызэрыслъагъумкӏэ, фэри зэщхьэкъабзэщ апхуэдэ, дыпрофессионалщ. Мэзкуу къалэ ирохъу, мо Голливуд фильмхэм яужь зритхэм хуэдэу, жэщи махуи мо ӏуэхум яужь диту, яужь диту араӏым хуэдэ фи зы щытыкӏэ фиси, абы щхьэкӏэ нэхъ мысту сызолъагъу сэ. Гу нэхъри гу естар аращ Хьэчим пэжу жысӏэнумэ. Сытми, апхуэдэ фи гур зыкъутэу цӏыхухэм зыгуэр жаӏэу пӏэрэ? Сыт жаӏэ хуэдэ сыноупщӏараӏым, ауэ псалъэм папщӏэ мис тӏэкӏу ипэ Нэхущ Тимур зы гупсысэр макъкӏэ жиӏащ, адыгэм теухуауэ нэхъ гъунэгъу гупсысэ къритыну кинохэм ирехъу. Ахэм мыс хъумэ дауэрэ хъун жиӏэу и гупсысэри къритащ. Согъэкӏэхэр, ауэ мис Мейкъуапэ къалэми зы гупсысэщ мыпхуэдэ сытыт урысыбзэр. Иджы Урысейм нэхъ еплъу, сабийхэм нэхъ еплъу мыстэр. Мультифильмхэр адыгэбзэкӏэ утыку ириролъхьэ. Ахэмкӏэ дыуэршэрат я ӏуэхум теухуауэ. Нтӏэ, псалъэм папщӏэ, Жылэтес Сэлэдин и мультифильмым нарт эпосым теухуат, Сосрыкъуэ макӏуэт, мафӏэр къещтэт, сытми. Ари диӏатэмэ, ари фӏыт, ари дыхуэныкъуэс а фильмхэр. Псалъэм папщӏэ, мо ури нэмыщӏ къэрал цӏыху лъэпкъхэм я фильмхэм доплъ, мо зэуакӏуэ зыгуэр макӏуэри зыгуэр иужькӏэ тхыдэм теухуауэ, ахэм я тхыдэм теухуауэ, Америкэм щекӏуэкӏа зауэм, нэмыщӏ зауэхэм теухуауэ, дуней зауэм теухуауэри кино ӏэджэ щыӏым. Ахъмыгъуэ а щыгъуэ махуэм ирехъу, а зэманым ирехъу иужькӏэ мо хэкум къуажэдэсым я дуней щытыкӏэм теухуауэ кинохэр хъуауэ сэрэт жыдоӏэ, мар ӏуэху инс, ӏуэху мыстас, Тхьэм жиӏэм апхуэдэхэр диинс, ауэ ахэм дяхукӏэ мыпхуэдэ мыстари сэбэп хъунущ. Кӏэщӏу жысӏэнси, мыбы нэужьым апхуэдэ мурад фиӏэ, мыпхуэдэ ухуеймэ цӏэхэр жомыӏэнкӏэ хъунщ, ауэ мыпхуэдэ фильмхэр къыхэтхащ, мультфильмхэр къыхэтхащ, мо ди адыгэм нэхъ гъунэгъу, нэхъ гупсысэ къритыну хуэдэу зыгуэрхэр ди мурад илъ хуэдэ зыгуэр гупсысэ фиӏэ, лэжьыгъэ фиӏэну. Аращ пэжщ, адыгэм и гупсысэм нэхъ техуэу жыӏэу зэрыхъукӏэ зэбдзэкӏым нэхъыфӏщ, зэкӏэ куэдым къагурымыӏуэми лэжьыгъэшхуэщ езым зыгуэр нэтын тепхыну, щхьэхуэу пщӏыну. Ар зэкӏэ тлъэкӏыну ӏуэху къыщӏэкӏынкъым, ауэ Тхьэм жиӏэм икӏэщӏыпӏэкӏэ ари зэдгъэгъуэтынущ. Зэдзэкӏынухэм теухуауэ нэхъыбэу ди гугъэр пэжыр жыпӏэм сыт хуэдэ лъэпкъми ирехъу. А нэхъыфӏыр, а нэхъ цӏыхум и гум бгъэдыхьэу щытыр, ар нэхъ цӏэрыӏуэ мэхъу, ар нэхъ зыхуей хуэза мэхъу, мыстыр и гугъу умыщӏу щытмэ. Техьэ-текӏыу щыт, зэуэ уэхьей жыӏэу хэлъадэу гуп цӏэрыӏуэ хъуу, тхьэмахуэ дэкӏрэ ужьыхыжу щытмэ, ар нэхъыбэу цӏыхум ящогъупщэж, мыхъумыщӏэр щогъупщэж. Фӏыр нэхъыбэрэ ягу къонэри, псалъэм папщӏэ абыхэм языхэз нэтын цӏэрыӏуэхэр, Интерстеллар, Аватар, Гарри Поттер, сыт хуэдэ ди гуащӏагъ зэрыхъукӏэ пэлъэщыну дыщогугъ, сыт хуэдэ ӏуэху мис ауэдэ щыӏэу щытми, нэхъ цӏыхур еплъу, нэхъ фӏэгъэщӏэгъуэну мис ахэм иужь дихьэн ди гугъэщ. Инджылыбзэкӏэ Мел Гибсон джэгуа фильм мыст Ирланда мыстым теухуауэ Braveheart жиӏэу. Сэ занщӏэу сыкъэкӏуа кинор аращ, Braveheart жиӏэу. Мел Гибсон джэгуат мыстым. Нтӏэ, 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 нтӏэ. Ар ди гъащӏэм тӏэкӏу зытохуэр, гупсысэкӏэ ар зытохуэри, ӏэмал фиӏэмэ, нтӏэ мыпхуэдэ кино. Пэжыр жыпӏэм адыгэбзэкӏэ щыӏэщ. Ауэ тӏэкӏу иджыпсту щыӏэ ӏэмэпсымэкӏэ зыхуей хуэгъэзэжын хуейщ. Абы япэм куэд щӏащ ар зэрытрахрэ, адыгэбзэкӏэ зэрызэрадзэкӏрэ. Аращи, макъыр лъэщ дыдэу мыхъуами, зэрызэрадзэкӏа сытар лъэщ дыдэ хъуауэ, мес Фонд Адыги-м зригъэпэщауэ щыта сайтым илъа, иджыпсту сайтыр зэхуащӏа ди жагъуэ зэрыхъунщи, Телеграмым зыщӏыпӏэ къыщыпхуэгъуэтыжынкӏэри хэлъщ. Ауэ щыӏэщ адыгэбзэкӏэ мис ар. Хэ сеплъа къыщӏэкӏын абы тезгъэзэжу аращи, сфӏэфӏ дыдэщ ауэдэхэри, ар дыдэри сфӏэфӏщ. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, мы ӏуэхухэр фэ нэхъ фыбощӏэ, абы фыщопсэу хэкум, псалъэм папщӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, даурэ мыпхуэдэ кино ӏуэхум ирехъу, мультифильмхэм ирехъу, цӏыхухэм адыгэбзэкӏэ зыгуэрхэр утыку ялъхьарэ. Псалъэм папщӏэ Къанкъул Ислъам интернетым, ютубым зы сериал хуэдэу, япэ сериал жиӏэу утыку илъхьащ, апхуэдэ зыгуэрхэм яужь итщ. Театр Сыринэ ирехъу, апхуэдэ зыгуэрхэм яужь итщ. Иужькӏэ Кавказ студио жиӏэу апхуэдэу яужь итхэри щыӏэщ. А Каракан студио иджы лажьэрэ, мылажьэрэ, ари сщӏэм, ауэ апхуэдэу зыгуэрхэр утыку илъхьати, сытми мыпхуэдэу кином теухуауэ, мультифильмым теухуауэ зыгуэрхэр мэхъу, Тхьэм шыкуркӏэ. Ауэ даурэ уэ зыгуэр мыпхуэдэ ӏуэхухэм теухуауэ тӏэкӏу хъыбар къыдэптыфыну пӏэрэ? Мыпхуэдэ зыгуэрхэр ди адыгэхэм щыщу утыку илъхьэу, иужькӏэ цӏыхухэм еплъарэ, даурэ, я щытыкӏэр даурэ? Хуабжьу абы и лъэныкъуэкӏэ Уигъэгушхуэ ауэдэщ иджыпсту ӏуэхур. Зы лъэныкъуэкӏэ нетӏэ тӏэкӏу гузэвэгъуэ гуэрым дытепсэлъыхьам и щӏэблэм цӏыкӏухэм ящӏэкъым адыгэбзэ жытӏа щхьа. Иджыпсту куэдыр абы йогупсыс, куэдыр абы телэжьыхьыну, абы теухуауэ зыгуэр зрагъэгъуэтыну иужь итщи, пшынауи ирехъу, япэу къежьахэм языхэзу Джэрпэджэж, Хьэгъэудж, мыдэ иджыпсту щӏэпщэ гупыр, кӏапщ нэгъуэщӏу жыпӏэм, вынд гупыр, нэгъуэщӏхэр хуабжьу куэду къохутэ, абы щынэмыщӏа интернетым адыгэбзэкӏэ арыххэу псалъэу, я унагъуэ лэжьыгъэ сыт зыгуэрхэм тепсэлъыхьу, хабзэ, къафэ сытхэм тепсэлъыхьу, мес Къэрэкъанри лэжьэн щигъэтаӏым, гухэлъ жыхуиӏэ тхылъ, приложение тхылъ, узэдаӏуэ тхылъ, абы и деж щрагъэтх къэбэрдей псэлъэкӏэр. Къебжэкӏыу пхуэухынкъым, гъунэжщ, уи гур игъэгушхуэу, хуабжьу уи гур зригъэгъуэтыжу ауэдэщ. Мыстыр уфӏынкӏа макъыр. Гухэлъу апхуэдэ гупри щыӏэщ, ари жезынщ апхуэдэ интернетым мыстым яӏаси, апхуэдэ ухуейм адыгэбзэкӏэ таурыхъ ирехъу, нэмыщӏ зыгуэрхэр ирехъу, апхуэдэ сайт ӏэджэ щыӏэщ, мыр ди гуфӏэгъуэшхуэщ. Нтӏэ, тӏэкӏу ипэ гугъу пщӏащ, ауэ мы кином уи закъуэм си къуэш, цӏыхум и закъуэу псоми нэӏэсыфынукъым. Мыпхуэдэ кином къыбдэӏэпыкъуахэр, цӏыхухэри къыбдэӏэпыкъуащ сэ сызыгурыӏуамкӏэ. Макъымкӏэ ирехъу, сэ дэнэ сцӏэн, нэмыщӏ ӏэмэпсымэ ирехъу. Тӏэкӏу ипэ мис студио ӏуэхум теухуауэ зыгуэр жыпӏащ. Къыбдэӏэпыкъуахэр щыӏэу пӏэрэ, си къуэш? Дэтхэнэ зыми я цӏэр щхьэхуэу дапщэщи къыдобжэкӏ, ауэ уэдэм дей тхауэ дохь, пэжу жыпӏэм иджыпсту къэзгъэуӏэгъуаӏым, псоми сигу къэкӏыжыну къыщӏэкӏынкъым, ауэ ди гупым фихьэу щытмэ, нэтын куэд илъщ, дэтхэнэ зыми я гуащӏагъ зэрыхалъхьар къыхэщыжыну дыхуейщи, зыгуэркӏэ къидмылъхьауэ абы хэту щытмэ, зи гугъу сщӏыну сызыхуейтэр мыстыр нэгъэцӏур щызыхуэтхьэсым, ахъшэ щызыхуэтхьэсым, ӏэмэпсымэ зыдогъэгъуэт жытӏэу. Щӏалэ къытхуэкӏуащ, сэ мыхуэдэу уэздыгъэ щащӏым солажьэри, мис къыфхуэсшащ, жери. Ауэдэу къыддэӏэпыкъуа хэтщ, псапэу Тхьэм къритыж. Абы щыгъуэ уи цӏэр къитлъхьэн жысӏати, хуейкъым жиӏа, аращи, абы дытетыжын. Ауэ адыгэм щӏыпӏэ сыщеджат, псапэр щыпщӏэм деж, укъамыщӏэу щыпщӏэм деж тӏуащӏэу нэхъ псапэщ жарикӏи, абы псапэу Тхьэм куэду къритыж. Абы щынэмыщӏа лэжьапӏэ зыщӏыпӏэ сыӏутами, кофе згъавэу сыӏутами, унэ сщэу зыщӏыпӏэ сыӏутами, сызыгъэлажьэ адыгэхэр дапщэщи кофе ефапӏэм мысткӏэ къыдэӏэпыкъуа, мылъкукӏэ адрей лэжьапӏэми зыгуэрхэм тхуепсэлъа, зыгуэр тхузыщӏэфын хуабжьу куэдрэ ауэдэу зыкъыщӏагъэкъуа. Мыдэкӏэ Оксани Каракан студием и гугъу сщӏа, Зират еджапӏэми и гугъу сщӏа. Ди гупым хэтахэри цӏыху мис мы иужьу дызэлэжьам цӏыху 103 щӏигъуу хэта. Гупым иджыпсту исхэм, нэтыным еплъхэм сыныволъэӏу щхьэхуэу къитлъхьахэм феплъыжыну. Пэжу жыпӏэм, хэти и унэцӏэ зы тӏэкӏу щыуагъэ хэсщӏыхьым сошынэри, ауэдэу фыщеплъыжам арат. Аращ уи закъуэу мащӏэщ пхуэщӏэныр. Мис ауэдэу адыгэм ауэ жиӏэм дызыкъуэтым дылъэщ жыӏэу. Иджыри къыздэсым дызыкъуэткъым, дызыкъуэткъым, дызыкъуэвгъэхьэ жаӏэурэ къегъуэгурыкӏуами, Мис иджы сэ зэрызыхэсщӏэмкӏэ, сэ зэрыслъагъумкӏэ, адыгэр нэхъ зыкъуэтщ. Дыщызыкъуэмытар тхыдэм къыхэнащ, иджы дяпэкӏэ дызыкъуэту, фӏыгъуэм дыхуэкӏуэу, ди гуащӏагъыр зэхэтлъхьэу екӏуэкӏынущи, Тхьэм къытхузэпищэ мис апхуэдэу дызэрыщытыр. Гурыӏуэгъуэщ икӏи хэт зыгуэркӏэ къыбдэӏэпыкъуамэ, псоми тхьэразэ къыпхузоӏэ. Уэ упсалъэм дей мы псалъэм папщӏэ мис мы кино, синема фильмым макъкӏэ къыбдэӏэпыкъуахэм рекламэ и сурэтым, афишым ит цӏэхэри мыпхуэдэ сытхащ. Уэлей, Къэбэрдейм мыпхуэдэ ӏуэхум яужь ит нэхъ ӏэзэхэр къыбдэӏэпыкъуауэ сызолъагъу, Хьэчим. Аращи, ӏуэху дахэщи цӏыхухэр къыбдэӏэпыкъуащ. Фӏэкӏа къыбдэӏэпыкъунхэтэм хуэдэу согупсыс, абы щхьэкӏэ къыбдэӏэпыкъуахэр ирехъу, иужькӏэ фэри фи къарур, фи зэманыр ефтаси, аргуэру тхьэразэ пхузоӏэ. Уэлей, ярэби, мыпхуэдиз цӏыхухэр телэжьыхьа нэужьым зыгуэркӏэ а киносалоныр нэщӏ къанэмэ жызори жызэу зы гупсысэ ӏей сит. Ярэби, апхуэдэ зыгуэр хъуауэ пӏэрэ? Сэ абы сыпсэукъым, абы щхьэкӏэ цӏыхухэр къакӏуэрэ, къекӏуалӏэрэ хуэдэу сэ сэрэ сыгупсысти, уэлей хъыбарыфӏи къызэптам, Хьэчим. Иджыри къэгъэлъэгъуэнущ Хьэчим жиӏамкӏэ 93 махуэм, ара пхэнжу жесӏа, Хьэчим, 93 махуэм къэсыхукӏэ Тӏощӏанэ. Иджы Дея синемэм фыкӏуэу феплъыфынущ, жызоӏэ. Си упщӏар нэхъыбэр сыноупщӏащ, ауэ мыпхуэдэ я гупсысэхэр, ятхахэр, и упщӏэ къратахэри щыӏэси, ари сыноупщӏын жызоӏэ, Хьэчим, ухуеймэ. Ерэхъу, си гуапэ дыдэ хъуну, мыдэкӏэ мыст фи нэмыс нэхъ лъагэ ухъу, щхьэгъусэм ауэ ар игъэжеижащи, ар Ари сыноупщӏынут, ауэ зыгуэркӏэ сыноупщӏын, сыномыупщӏын жызоӏэу арати, уэлей къеблагъэмэ ди гуапэщ. Мыдэ иджыри Нырхэ Мэлыхь жери Тыркум щыщу ныбжьэгъу сиӏэм гупсысэ гъэщӏэгъуэн къысхилъхьа. Мыст си къуэшымрэ сэрэ япэу гупсысэ къэдгъэщӏа хъуат, жысӏат абы ипи. Мыдэ си къуэшри къезджэу гъэщӏэгъуэн гуэр фыдгъэлъагъунт. Къеблагъэ иджыпсту. Къакӏуэ, къытхыхьэ. Къеблагъэ, къеблагъэ, си къуэш. Куэду. Куэду тӏэкӏу ди ӏэрыпсалъэмкӏэ дисуращи нэхъ дыкъищыну. Хьэчим, щӏалэр уи къуэш дыдэра, хьэмэ? Нтӏэ, уеблэмэ тӏэкӏу нэхъ ныбжь зэдгъэгъуэтри дызэмыщхьыжу дыхъуаинкӏэри, ауэ дызэтӏолъхуэныкъуэщ, мыри ди гъусэу хэтащ гупым къызыгъэпсэлъахэм. Аращи, Мэлыхь фӏэхъус изох. Унагъуэ, иныкъуэр унагъуэ гупщ. Лилианэ къеблагъэ жызоӏэ. Фӏым дыхуиблагъэ. Тхьэразэ фэри фыхъарзынэщ, Тхьэм жиӏэмэ. Хьэчимрэ тӏэкӏу дыуэршэращ, Лилианэ, тӏэкӏу дызэцӏыхуа хъуащи, фэри фыкъэбгъэцӏыхумэ си гуапэщ, ауэ абы ипэкӏэ зыгуэр жезӏэну сыхуейм, уэлей. Ныджы унагъуэкӏэ яужь фитщ мыбы, уэлей, хуабжьу мыс псалъэм папщӏэ ди дейр си анэм и нысэр жезӏэнщ, апхуэдэ жеӏэм, ауэ унэгуащэхэр нэхъыбэкӏэ мыс жаӏэхэу. Нэгъуэщӏ ӏуэху уиӏэ, кӏуэй, нэмыцэ зыгуэрым яужь уит, сабийм яужь уит, щхьэгъубжэр къутащ, кӏуэй, абы яужь ит, хуэдэ ӏуэху къом къратыр, мыпхуэдэхэмкӏэ яужь фимыхьэ, сыт уи ӏуэхур? Адыгэхэм зэман епт, ахъшэ ептын хъун жиӏэу яубыныр, ямыдэр нэхъыбэщ. Ауэ фэ мис унагъуэкӏэ мыпхуэдэ яужь фитщ, уэлэхьи тхьэразэ фыхъу, икӏи мыбы и мыхьэнэр инышхуэщ, абы щхьэкӏэ тхьэразэ фхузоӏэ. Псэу арэт, хуабжьу си гуапэщ. Уэри макъкӏэ ирехъу, ӏуэхум и мыстымкӏэ ирехъу, укъыбдэӏэпыкъуащ сэ сызгурамкӏэ, Лилиан, ара? Къыхэгъэщыпхъэщ, лэжьыгъэм и ныкъуэр егъэтхын теухуауэ, зэгъэпцӏыжын теухуауэ, мис а титрхэр щӏыным, зэдзэкӏыным, итӏанэ кинотеатрым щытхькӏэ ар форматыр хъуэжыным псоми иужь итар Лилианэщ. Нэхъ ӏуэху нэхъ къомым нэхъыбэм яужь зэритар Лилианэщ абы щхьэкӏэ. Сэ нэхъыбэу мис мыпхуэдэу сопсалъэ сыщысщ, ауэ лэжьыгъэр зэфӏэзыгъэкӏыр аращи. Ныкъуэ-ныкъуэщ псорикӏ. Икӏи мыпхуэдэ ӏуэхухэм нэхъ зэман ихьыр мыстыращ, компьютерымкӏэ яужь узритынращ. Ар ӏейр ӏуэху бэлыхь зыгуэрщ ар. Псалъэм мо зы дакъикъипщӏ видеом щхьэкӏэ махуэ дапщэкӏэ яужь уитынкӏэ мэхъу. Ар нэхъ ӏуэху мысты бэлыхьыр ара. Лилианэ, нтӏэ, Хьэчим тӏэкӏу ипэ жриӏащ сабийхэм адыгэбзэкӏэ сэбэп дыхъун щхьэкӏэ. Иужькӏэ щапхъэу Алыхьым гъащӏэ быдэ кърит и Тхьэм и сабий цӏыкӏуми и махуэфӏ дахэхэр, хъыбарыфӏхэр къигъэлъагъуэ жызоӏэ. Фэри фи сабий цӏыкӏу фиӏэси. Мыпхуэдэу адыгэбзэм теухуауэ дауэ жэздын? Адыгэбзэ псэлъэн щхьэкӏэ, япсэлъэн щхьэкӏэ, ефтын щхьэкӏэ. Дауэрэ уеплърэ, мыпхуэдэ ӏуэхухэр сэбэп хъуну уи гупсысэрэ, Лилианэ? Пэжу жыпӏэм, ӏуэхугъуэ нэхъапэ дыдэхэм щыщу пӏэрэ жызоӏэ. Иджыпсту ӏэуахэм зыгуэркӏи фӏыщ ар, зыгуэркӏи ӏейщ, ауэ ӏэрыпсалъэ, гаджет жыхуэтӏэхэр яӏэщӏэкӏкъым. Абыкӏэ еплъми, абы итращ ялъагъур, зыхахыр. Абы итыр нэхъыбэу я бзэкӏэ зыхахыжатэмэ, я бзэкӏэ къэпсалъэу, ар щрет мультфильмыми, къызэрыгуэкӏ нэтын цӏыкӏуми, кӏэщӏми, кӏыхьми, ар хуабжьу щхьэпэщ. Куэдрэ, куэдрэ ар зыхахым, абы нэгъуэщӏ ӏэмал имыӏэу а бзэ ар зэрызыхахыр зыӏуралъхьэн гуэрщ. Аращи, сэ ар нэхъапэ дыдэу солъытэ. Аркӏи ӏэджи къыпытщ абы къапщтэмэ, ар адыгэ тхылъи ирехъу, таурыхъи ирехъу, псысэ цӏыкӏуи ирехъу. Ауам узэрыдэлэжьэн ӏуэхугъуэ ӏэджи щыӏэхэщ. Ар икӏи тӏэкӏу адыгэ лъэпкъыр дызыщыщӏэ гуэрщ. Ари дгъэбэгъуэн хуей гуэрщ. Ар ирехъу джэгуалъэми, сыту щытми, сыт абы зэрыжаӏэр? Настольная игра жаӏэ урысыбзэкӏэ, сщӏэкъым зэрыжыпӏэнум. ӏэнэм къытеплъхьэу узэрыджэгу. Board game. Да, board game. Ауэдэ гуэрхэми дыщощӏэ иджыпсту, ауэ абы и Тхьэм жиӏэм дыхунэсынщ жызоӏэ япэщӏыкӏэ мис мы ауам яӏэщӏэлъ мультфильм ӏэрыпсалъэр нэхъыбэу адыгэбзэ хуэдгъакӏуэмэ, фӏыуэ къытхуэщхьэпэну къысщохъу. Лилианэ, уэ зыгуэрым яужь уитрэ, улажьэрэ, уеджэрэ, хьэмэ унэм, унэ ӏуэхухэм яужь уиту ара? Псори зыхэтщ, сежьэм щынэмыщӏа псори зыхэтщ. Сэ езыр къэзухар фармацевтщ, аптекэ щылажьэурэ хущхъуэ сщэуэ. Абы щынэмыщӏа иджыпсту куэд мыщӏэу зиратми сыщолажьэ, ауэ ахэр адыгэбзэ хузогъаджэ. ӏуэху къетхуэкӏми иужь ситщ. ӏэджи, ӏэджи, ӏэджи зыхудогъэхъу, зэрыхъукӏэ ди пӏалъэ къызэрыдэхуэ тщӏэну дыхэтщ. Уи хъарзынэм гурыӏуэгъуэм. Си къуэш, уи къуэшри щоджэ си гугъэмкӏэ школым. Мыст университетым сыщӏэсщ, сэри мыст психологие схуоджэр. Ауэдэу жыпӏэ хъуну адыгэбзэкӏэ. Сытми ара сэри солажьэр. Хьэчим япэм щылажьэу щыта мыст щапӏэ гаджетхэр тщэуэ ауэдэу. Абы щӏэсу уеблэмэ къригъэжьауэра мыст зэдзэкӏыныр сытыныр. Абы сэри абы сыщӏэсщи, нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр къезгъэжьа, ауэ иджыри схунэсакъыми, иужькӏэ схунэсмэ жысӏэнщ ари. Сытми сэри мыбыхэм зыгуэркӏэ сраколлегэщ, ауэ инджылыбзэщ зэрезгъаджэм, мыбыхэм адыгэбзэ куэд мыщӏэу сэри щӏэздзауэращ, ауэ сытми хуэмурэ. Псалъэм папщӏэ, абы ипэ къыхэбгъэща Сыринэ театрыр. А, Сыринэ и цӏыхурэ? Нтӏэ, нетӏэ жиӏа Сыринэм Хэтщ. хэтщ. Джэгуакӏуэу. Си гуапэщ. Нтӏэ, дызэхуэзам, сэ тӏэу сынэблэгъат Сыринэ, Ислъам сымэ зэгъусэу дыуэршэру тӏэкӏу видеоар стесхыу сынэблэгъат. Илъэситӏ мэхъу, илъэситӏ. Ауэ абы щыгъуэ сыхэмыта, ауэ Тхьэм жиӏэм Тыркум дыкӏуэну зыхудогъэпсыр, аращи, Анкара, итӏанэ Къайсэри дыкӏуэну къыджаӏащи, дызэрихьэлӏэнкӏэри хъунущ, ди гуапэщ. Тхьэм жиӏэмэ, си къуэш. Нтӏэ, Лилианэ, ныджы цӏыхубзым и еплъыкӏэр нэмыщӏ, гъащӏэм и еплъыкӏэр нэмыщӏ. Хьэчим и еплъыкӏэмкӏэ жриӏащ ауэ, и гупсысэр жриӏащ ауэ. Мис а кино салоныр Тхьэм шыкуркӏэ из мэхъу жриӏамкӏэ, цӏыхухэр еплъыну къекӏуалӏэ ар. Мыпхуэдэ зы ӏуэхум уэ даурэ уеплърэ, уи гупсысэр сыт? Даурэ цӏыхухэр и сабийхэр къешэ, йоплъэхэр, а кино иуха нэужьым интернетым еплъыну Тхьэм жиӏэмэ иужькӏэ мысту ипэрей адыгэ Урысейм сыт жаӏэрэ диск, дискым иту апхуэдэ еплъынкӏэ хъунаси. Мыпхуэдэ ӏуэхухэм уи уеплъыкӏэр сыт даурэ? Пэжу жыпӏэм, мис мыдэ къекӏуэкӏам теухуауэ жысӏэнщ икӏи япэ дыдэу къыщедгъэжьам ауэдиз цӏыху къемыкӏуэлӏэнкӏэри жытӏэри ауэдэ гупсыси диӏащ, ауэ япэ дыдэ махуэм абдей дрихьэлӏауэ цӏыхум зытрихьэу зытрихьэу тӏысыпӏэ ямыӏэжу щытлъагъум хуабжьу ди гур хигъэхъуащ. Цӏыхум псоми адыгэм и ӏуэхур къызыгурыӏуэрэ къызыгурымыӏуэрэкӏэ егуэш. Ауэ абыхэм псоми сэ хуабжьу си гур зыгъэхуабэр адыгэ ӏуэхум хэтми хэмыту щытми бзэр мыгъэкӏуэдыжыну апхуэдэ ӏуэху зезыхуи зезымыхуи яфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ. Ар сэри сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ апхуэдэу зэрыщытыр. Цӏыхум япэм дэ иджыри дыцӏыкӏут абы щыгъуэм ар къыщыдэкӏам щыгъуэ, ауэ Шрекыр къыщыдэкӏам абы щыгъуэ интернети щыӏэтэкъым, зыри щыӏэтэкъым. Цӏыхум къуажэ-къуажэкӏэ я гъунэгъум екӏуэкӏыурэ дауэ къыпщыхъурэ Шрек къыдэкӏа, дэ диск къэтщэхуащ, жаӏэурэ ауэдэу зэӏэпахыу сощӏэж. Сэ си адэ шыпхъум апхуэдэу къытхуихьри деплъат япэ дыдэу Шрекым адыгэбзэкӏэ иджыри сыцӏыкӏунитӏу. Абы щыгъуи къекӏуэкӏар иджыпсту а гукъыдэжыр мыкӏуэдыжауэ пӏэрэ цӏыхум яфӏэмыгъэщӏэгъуэныжу жысӏэу, ауэдэ шынэ гуэри схэлъащ, ауэ дгъэщӏэгъуар цӏыхум ар къызэрапхъуэтэжар, зэрафӏэгъэщӏэгъуэныр, абы хуабжьу уи гур хегъахъуэ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэм цӏыхум дауэ жысӏэн, я бзэ щымэхъашэӏымэ, я бзэ яфӏэдахэщ, яфӏэгъэщӏэгъуэнщ, махуэ къэс я гъащӏэм кърагъэкӏу жыпӏэу уригъэгупсысу ауэдэщ. Ауэдэ яфӏэгъэщӏэгъуэным щыкӏуакӏэ адэкӏи ди ӏэр зытедмыдзэжу бзэм делэжьымэ, хуабжьу щхьэпэ гуэрщ. Къэкӏуэным фӏы гуэр зэрыхэлъыр уигъащӏэ ауэдэщ, гъуэгу гуэр абы зэрыхуишэр. гъуэгуфӏ дызэрытетыр къигъэлъагъуэу апхуэдэщ, сэ ара сызэреплъыр. Гурыӏуэгъуэщ. Тхьэм жиӏэм, мыбы нэужьи апхуэдэу кино фильмым нэужьым аргуэру лэжьыгъэхэр фиӏэнщ, мыпхуэдэ ӏуэху дахэхэр утыку филъхьэнщ жызоӏэ. Фи Хьэчим, фи студиер а школым и цӏэр егъэджапӏэм Зэрэт. Налшык къалэрат, ара фи студиер? Нтӏэ, фи студиер псори тэмэм хъуа, фыгъэпэща компьютерымкӏэ, макъ ӏуэхумкӏэ, хьэмэ ныджыри тӏэкӏу зыгуэрхэр диӏасэрэт фыжыпӏэрэ, даурэ фи ӏуэхур студиер даурэ хъуа? Зэкӏэ пытщэн хуэдэу диӏэн хуейхэр Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ зэгъэпэщауэ жыпӏэ хъунущ, ауэ зэбгъэужьыфыни куэду щыӏэщ иджыри. Уеблэмэ, кином пхьыну щытмэ, абы макъыр къыщиӏукӏыр нэхъыбэщ. Аращи, ауэ дэ иджыри зэгъэпэщыпхъэщ узэредэӏуэжыр. Абы щынэмыщӏа макъыр зэребгъэтх микрофонри нэхъыфӏ бгъуэтынущ. Хуабжьу а лъэныкъуэкӏэ лъапсейщ ӏэмэпсымэхэр пэжу жыпӏэм. Дэ къэтщтари пудтӏымэ, мис мыпхуэдэу цӏыхум мыр къыщитлъхьа хъуам куэду къыддэӏэпыкъуащ. Компьютери псори, псори зэдгъэпэщыпхъэр зэдгъэпэщащ абы и лъэныкъуэкӏэ. Ауэ аращи, зызэбгъэужьын хэтщ иджыри, нэхъыфӏ зэрыпщӏын хэтщ. Абы занщӏэу уигу псори къэмыкӏыжынкӏэри, ауэ къыщыкъуэкӏыурэ мыбы диӏамэра, мыр диӏамэрат, мыр нэхъыфӏ тхуэщӏынут жытӏэурэ къыщыхъу къохъу. Мы зыгуэркӏэ цӏыхухэр нэӏэсын зыхуей хъумэ, мы видеом и лъабжьэм фи телефон номерыр сытхын жызоӏэ. Хъуну пӏэрэ апхуэдэ, Хьэчим? Упсэу, фӏы дыдэ хъунут. Ара Тэмэм. ар хъунущ псалъэм папщӏэ. Мы видеом и лъабжьэм фи цӏэр сытхынщ. Хьэчим ныги ди къуажэгъу си къуэш, пэжу жысӏэнумэ. Ди сэри Молэхэ сащыщщ. Дэтхэнэ къуажэм дыкъыздикӏами а документ ӏуэхумкӏэ дэ тщӏэкъым. Ауэ ди къуажэхэр Къундетейщ. Ди къуажэм и цӏэри Щхьэлыкъуэ Къундетей жаӏэ. Абы щхьэкӏэ иджы ди къуажэгъущ жызоӏэ сэ. Аращи, мо занщӏэу псынщӏэу сеплъынси, цӏыхухэр ӏуэхус кърихахэщ, сэлам къритахэщ, нэтыныфӏ апщий жаӏащ, фыкъеблэгъар ди гуапэщ жаӏащ, зы упщӏэ къэкӏуащ мис мыр тыркубзэси. Ныги мы кино ирехъу, мультфильм ирехъу, мыбы зыщӏа фирмэхэм телиф, телифыр адыгэбзэ дауэ жезын. Ар утыку итлъхьэн щхьэкӏэ ахъшэ еттын хуейщ, сыт жаӏэрэ русыбзэм? Адыгэбзэ. Аращ, а ӏуэхур икъукӏэ гугъущ абы теухуауэ. Тӏэкӏуи гузэвэгъуэ хэлъу щытщ. Адэкӏэ дыщелэжькӏэ абы нэхъ хуэщӏауэ делэжьын ди гугъэ. Псалъэм папщӏэ, япэ лэжьыгъэм дауэ къэтщэхуа хъуну копирайт инджылыбзэкӏэ, мис а мыстыр нэтыныр зызейм дгъэлъэгъуэну дызэрыхуит дызэрищӏыр. Арати, Японейм дэсу адыгэ щӏалэ Шадхэ Дамир жери абы дыщӏэупщӏа, дауэ тщӏа хъуну, дауэ къэтщэхуа хъуну, Гибли студием дауэ зэращӏа ӏуэхум теухуауэ. Арати, тхущӏэупщӏа Японейм дэс хеящӏэ гуэрым зэрыжиӏамкӏэ, я ӏуэху хэмылъу жиӏа, Японейм къыщалэжь къудейр къалэжь, адэкӏэ адрей хэгъэгухэм хуейм джэгулъэ къыдэгъэкӏ, хуейм нэтыныр къэгъэлъагъуэ, хуейм зыхуей ещӏэ, абы дэ ди ӏуэху хэлъкъым, абы дэ деӏусэкъым жари икӏи. Абы дытегушхуэри тщӏа. Иджы мы гъуэгум мыр нэхъ гугъущ тӏэкӏу, унэм и закъуэ жыхуиӏэр. Ар хуабжьу къэрал зэхущытыкӏэ ӏуэхум епхащи, абы дытемыпсэлъыхьым нэхъыфӏ къыщӏэкӏынущ, жызоӏэ. Тэмэм. Упщӏэр фӏы дыдэщ, ар хуабжьу дызэгупсысыпхъэщ, хуабжьу зыхуей хуэдгъэзэн хуей ӏуэхущ. Аращи, ар иджы иужь дызэрыт ӏуэхущ. Анкара къалэм ди нэхъыжьыфӏ Адэжэхэ Бюлент, ди нэхъыжьыфӏ Адэжэ Бюлент и упщӏэр фестынс. Я лэжьыгъэхэр дэнэ къыздрилъхьэр жиӏэу еупщӏащ. Фи мыпхуэдэ фи лэжьыгъэр утыку итлъхьэу сайт фиӏэ? Зэкӏэ ди япэ лэжьыгъэр къитлъхьауэ щыӏэщ ди Инстаграм напэкӏуэцӏым, абы ипэ зэрыжысӏащи, техьэпӏэ иӏэм. Утекъузэмэ, абы уригъэхьэнурэ уригъэплъынущ. Ауэ, пэжыр жыпӏэм, Тыркум теухуауэ тӏэкӏу зи ди ныбжьэгъу иужь итати, къехъулӏаӏым, иригъэплъаӏыми, ари зэдгъэзэхуэн хуейм, етӏуанэ лэжьыгъэр зэкӏэ ар иджы зыщӏыпӏи къитлъхьаӏымэ. Дяпэкӏэ къитлъхьэну, дяпэкӏэ хъыбар цӏыхум едгъэщӏэн ди гугъэщи, ди гупым фыкъыхыхьэу фыкъыкӏэлъыплъам ди гуапэ хъунут. Абдей нэхъ къыщыфщӏэфынущ. Дэ зэкӏэ езым дегупсысура зэрытщӏынур, нэхъыфӏ зэрытщӏын дауэ жытӏэу. Аргуэру зы упщӏэ къэкӏуащ. Мыпхуэдэ ӏуэхухэр ахъшэ куэд ихьырэ жиӏэу еупщӏащ. И пэщӏэдзэгъуэм ӏэмэпсымэр зэдгъэпэщыну цӏыхум тхузэхуахьэсри, 1100 рублу тхузэхалъхьащ. Ар пэжыр жыпӏэм лэжьакӏуэ цӏыху къызэрыгуэкӏым теухуауэ хуабжьу ахъшэшхуэщ. Дэркӏэ фӏыщӏэ яхудощӏ цӏыхум ауэдэу къызэрытхалъхьам щхьа. Абы ауэдэу текӏуэда. Абы щынэмыщӏа пэш сыт пщӏынур, абы зыхуей хуэбгъэзэныр, ари зэрыхъукӏэ нэхъ пуду пщӏы пэтрэ минищэм щӏигъущ. Абы щынэмыщӏа иужь дихьэпэу щытмэ, абы ипэ упщӏэ къитам нэтынри къэщэхун хуейщ. Абы уасэ къыщекӏуэкӏхэр нэтыныр жьыу щытмэ, иджыри нэхъ пудынкӏэри, ауэ къыщекӏуэкӏыр долларщ, абы валютэ зэблэкӏыныгъэ иӏэм теухуауэ хуабжьу икӏэм нэхъ мыст хъуащ, нэхъ пуд хъуащ рублри, хуабжьу ари ахъшэшхуэщ. Адэкӏэ сыт абы иджыри ӏуэхум хэлъыр, зытебгъэкӏуадэ хъуну? Зэкӏэ пэжыр жыпӏэм, мис а цӏыхум тхузэхуахьэсам щынэмыщӏа, итӏанэ мис иджы кинотеатрым зэрыдгъэлъэгъуам абы икӏи дыпэплъура, зэкӏэ зырикӏи а ӏуэхум ди щхьэ щхьэ къыхэтхыфауи щыткъымэ, ди гуп къыдэзыӏыгъахэри гукъыдэж защӏэкӏэ дызыхэтауращ. Тхьэм жиӏэм, дэтхэнэ зыми сяхуэдэу щӏэх-щӏэхыурэ къытхэт я лэжьыгъэ, псоми лэжьапӏэ яӏэ, абы щынэмыщӏа ӏуэхур къыдагъахуэу, нэгъуэщӏ къалэ къикӏыу ауэдэу мэлажьэхэри абы икӏи зэрылэжьам щхьэ лэжьапщӏэ гуэр хуэдгъэзэн ди гугъэщ. Аращи, пэжыр жыпӏэм, гукъыдэж къудейуэ хэмыту щытмэ, ар ӏуэхур миллион бжыгъэкӏэ убжэну къыщӏэкӏынщ. Ауэ зэкӏэ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ псоми зыкъытщӏагъакъуэм, псоми къыдаӏыгъыурэ дыкъыздэсам дыкъэсыфауращи, адэкӏэ лэжьыгъэ дыдэми сыт хуэхъун жытӏэри кинотеатрым дыдэлажьэу щӏэддза. Абы куэд жытӏэкъым, ди щхьэ иридгъэшхэжыфу а ӏуэхур пытщэфын хуэдэу зыгуэр къыхэхыу щытмэ, ара дызыщыгугъыр. Урысейм и телевидениеми хъыбару къагъэлъэгъуат мы фи ӏуэхур, фи лэжьыгъэр. Мыр иджырей зэманым утыку итлъхьауэ зы хъыбар, хьэмэ нэхъ япэ къегъэлъэгъуауэ зы хъыбар, Хьэчим? Мыр япэ лэжьыгъэм дэдгъэкӏа нэужь куэд мыщӏэу мазэ бжыгъэ абы нэужь дэкӏауэ си ныбжьэгъу щӏалэ Разговоры в семье на родном языке, это, конечно, Сулътӏан и унэцӏэр. Мэшылӏхэ Сулътӏан жери абы цӏыхугъэ гуэр иӏэт, мис мы телевидением щылажьэуи, абы тхужриӏэри, абы нэужь мыбыхэм я бжыгъэр къыдат дызэпсалъэри, апхуэдэу ди дей къэкӏуа хъуа, къытраха хъуа. Мыри фи сабий цӏыкӏуращ си гугъэмкӏэ. Алыхьым гъащӏэ быдэ кърит. Аргуэру цӏыхухэм ятха упщӏэхэм сыхуэзгъэзэнси, нтӏэ мы тӏэкӏу и гугъу пщӏащ, ауэ цӏыхухэр цӏыхухэр ирехъу иужькӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыӏэ хасэхэр, къэрал министрэм и гупхэр зыгуэркӏэ къыбдэӏэпыкъуа пӏэрэ хуэдэ упщӏэ къритащ иужькӏэ. И упщӏэр аращ нтӏэ. Пэжыр жыпӏэм, зэкӏэ нэхъыбэу къыддэӏэпыкъуар цӏыху къызэрыгуэкӏхэра, цӏыху ауэдэ ӏэнатӏэ зезымыхьэщ нэхъыбэу. Ауэдэкӏэ зыгуэр къыддэӏэпыкъуа щыгъупщэжынкӏэри, ауэ сигу къэкӏыжкъым ауэдэ зыгуэр хэтауэ пэжыр жыпӏэм. Ауэдэу хасэкӏэ сыткӏэ пэжу жыпӏэм дэ цӏыхугъи сыти диӏэкъым дэ ди къалэ дызыдэсми, тӏэкӏу дызэӏумыщӏа, тӏэкӏу дызыхуэмызауэ арагъэнщ. Къыддэӏэпыкъукӏэ къызэрыддэӏэпыкъуфынур цӏыху нэхъыбэм дызэрагъэцӏыхунращ иджыпстукӏэ дызылъыхъуэри. Апхуэдэу къыддэӏэпыкъуауэ къыхэзгъэщыфынут ди Къэбэрдей-Балъкъэр радио, радиом и лэжьакӏуэ зыбжанэ, цӏыхуитӏ-щы къыдэкӏыурэ интервью къытӏахащ. Ар зыуэ, етӏуанэрауэ, Налшык кӏуэцӏкӏэ нэхъыжь хасэ диӏэщ дэ. Нэхъыжь хасэми зыкъытхуагъазэри зыкъыдагъэцӏыхуащ, хуабжьу пщӏэ къытхуащӏу дыдраӏэтейуэ. ӏуэху гуэр къыкъуэкӏми сыту щытми, езым зыгуэр я нэ къикӏыу щыӏэмэ, псалъэм папщӏэ, гуащэ театр диӏэт дэ къалэми, мис абы фытхуепсэлъам, абы зыгуэр адыгэбзэкӏэ театр ауахэм щхьа тщӏыфыну пӏэрэ жаӏэу, мис ауэдэ упщӏэ гуэрхэмкӏэ зыкъытхуагъазэми сыту щытми, хуабжьу ди гуапэу ауэдэ ӏуэху гуэрхэр щызэдэтщӏа сыта къэхъуахьэщ. Сэ сщӏэрэ хэт интервью тӏахми, мыдэ газет гуэрхэри диӏэщ Налшыккӏэ. Адыгэ псалъэти, Горянкэ урысыбзэкӏэ. Сэ сщӏэрэ ауэдэ гуэрхэми я лэжьакӏуэ зыкъытхуагъазэурэ интервью зыгуэрхэр тӏахащ. Ахэр дэӏэпыкъуэгъушхуэу собж цӏыхум дыкърагъэцӏыху, цӏыхубэм мис модэ цӏыху щыӏэщ жаӏэу дыкърагъэцӏыхуу дэ ди хъыбарыр нэхъыбэм къащӏэрэ я быным езыхэм дихьэхыжу, сыту фӏыт ӏей модэ зэрыщыӏэр жаӏэу езыхэм икӏи абы зыгуэр ар ӏэмал имыӏэу ахъшэ е сыту щытуракъым, я гукъыдэж, я гуращэ халъхьэми, ар дэ ди дей щхьэпэшхуэщ. Цӏыхум нэхъыбэм адыгэбзэ къызэрыдахыжын ӏуэху дихьэхыжу, абыкӏэ къыддэӏэпыкъуахэу схужыӏэнущ. Иджы къыбдэӏэпыкъун псалъэм и щӏыбагъым уеплъ деплъмэ, мыр ахъшэ къудейкъым къыбдэӏэпыкъунур. Псалъэм папщӏэ, зыгуэрыр фыкъыпхуэзэу гъуэгум, уэрамым фыкъыпхуэза мо Щхьэлыкъуэ ирехъу, мо къалэм фехауэ, мо паркым фыкъэфкӏухьым дей, Псалъэм о, ар ферат, сыту дахэ хъуа, Тхьэразэ пхухъу, жиӏэу цӏыхухэр ягуфӏыкӏыу, апхуэдэу дыхьэшхэу, я гукӏэ зыгуэр жаӏэмэ, ари цӏыхум энержи къретыр. Гъащӏэм псори ахъшэракъым, ӏэмэпсымэракъым. Сэркӏэ цӏыхум нэхъ энержи иджы нэужьу сылэжьэнс, иджы нэужьу зыгуэрхэр утыку исхьэнс, жиӏэу гупсысэ къритри, мис мыпхуэдэхэращ. Пэжщ, пэж дыдэщ. Къакӏуэ упщӏэхэми Адэжэ Булент итхащ, уэли цӏыху куэд еплъащ, сыту хъарзынэ жиӏэу итхащ. Иужькӏэ занщӏэу мы видеом щхьэкӏэ, мы нэтыным щхьэкӏэ Тхьэразэ пхухъу жаӏэ, хъыбар дитэм, дэри хъыбар диӏа хъуащ жиӏэу ятхащ. Адэжэ Булент мыстыр еупщӏат, мэ тыркубзэкӏэ Джесур тӏэкӏу ипэ мыст щапхъэ уэстат Хьэчим, Braveheart, Мел Гибсон джэгуау. Абы адыгэбзэр термэ щыщӏар ферат, хьэмэ нэмыщӏ зыгуэрхэрат жиӏэу еупщӏащ Булент. Ар зыщӏар сыщымыуэм е Къэрэкъан студие, е Быдэ Хьэсэн и лэжьыгъэхэм я зэхэсщ. Дэ дяпэ лэжьыгъэ дэ дыцӏыкӏуу къыдагъэкӏа гуэрщ иджыри. Аргуэру итхащ и сайтым и адресыр яӏэмэ уэ бгъэлъэгъун жиӏэу къитхащ. Сэ мы видеом и лъабжьэм bu videonun altına konuklarımızın Instagram ve diğer iletişim araçlarını videomun altına yazacağım. Мы видеом и лъабжьэм Хьэчим и телефон ирехъу, и сайтар ирехъу, сытхенущ, абдей фыкъэбгъуэтыфынущ Тхьэм жиӏэмэ. Нытӏэ, Азиз гъэтхащ, си ныбжьэгъу Азиз итхащ, мы кинор Тыркум щыджэгуну пӏэрэ? Хасэм едгъэлъэгъуфыну пӏэрэ хуэдэу упщӏэ къритащ ауэ. Уэ Хьэчим Иорданым еплъа зэрыжыпӏат. Нытӏэ, Тыркум зы хъыбар ета хъуащ мы нэтыныр, араӏэ Хьэчим уэр? Мыпхуэдэ лэжьыгъэ дахэ ар щыс, мис си къуэшым, уи къуэшым и цӏэр сыт, Сыринэ гупым джэгум и цӏэр сыт? Чэрим, Чэрим, Хьэчимрэ Чэримрэ. Чэрим хъыбар къиӏуэтащ мыпхуэдэ дынэблэгъэнущ Тхьэм жиӏэмэ хуэдэу. Абы хуэдэу уэли мыпхуэдэ кинохэри ди хасэхэм ирехъу, нэмыщӏ зыщӏыпӏэхэм ирехъу, къэдгъэлъэгъун хуейм сэркӏэ. Ари ди хасэхэм мыпхуэдэ ӏуэхухэм яужь дитхэм тыркубзэ жезынси duyurmuş olalım. Зэхиха къыщӏэкӏынщ сэ. Аргуэру яупщӏащ nasıl izleyebilir Türkiye'de. Мы кином дэ даурэ абы синемам синема кино салоным щоджэгу ауэ дэри деплъасэрэт, даурэ деплъа хъуну пӏэрэ упщӏэ къритащ. Псалъэм папщӏэ YouTube-м ирилъхьэну пӏэрэ, нэмыщӏ сайтхэм ирилъхьэну пӏэрэ жиӏэу еупщӏащ Лӏыхъужьыкъуэр. Тхьэм жиӏэм къитлъхьэнущ нэмыщӏа, мес Иорданием сытми зыкъытхуагъазэри щыдгъэлъэгъуам хъунут, къытхуебгъэхьэфыну жаӏати, яхуедгъэхьащ. Ауэдэгъэпсу Тыркуми Ауэдэгъэпсу Тыркум зыгуэр а лъэныкъуэмкӏэ щыӏэу тхузэзыгъэпэщыфын цӏыху зыгуэр тхуепсалъэу, щӏыпӏэ къыхигъэкӏыу, проектор сыт зыгуэр яӏэмэ, цӏыху здекӏуэлӏэфын ауэдэгъэпсу ныфхуедгъэхьу федгъэплъын ди гугъэщ. Абы ипэ Мэлыхь Нырхэ абы теухуауэ езыр япэ ищри, мыдей щыӏэ гуэрхэм хужесӏын жиӏа, сыхуепсэлъэн жиӏа, ауэ зэкӏэ зэпсэлъахэм къехъулӏа сытаӏымэ, ауэ дауэ мыхъуу щытми, мис иджыпсту куэдым Уи фӏыгъэкӏэ къызыхахащи, ауэдэ зэзыгъэпэщыфын къыфхэту щытмэ, мис бжыгъэр илъщ, фыкъатхэ, ныфхуедгъэхьынщи, абдей фыщеплъын. Езыр Къония щыщу иджы ди хасэм, ди федерацим и унафэщӏу щы Шенесер, Токъмакъ я нысэ Шенесер къатхащ. Мыпхуэдэу бзэм теухуауэ, мыпхуэдэ ӏуэхум яужь зэритам щхьэкӏэ Тхьэразы пхухъу, сыту ӏуэху дахэ мыр, мыр сыту ӏуэху дахэ жеӏэ. Мыбы кӏэлъыкӏуэ я лэжьыгъэхэми Тхьэм къарур ирит, я лэжьыгъэхэри куэд ирехъу жиӏэу и гупсысэр итхащ. Занщӏэу соплъри, ари аргуэр итхащ езыр. Сабий цӏыкӏу, сабийхэм щхьэкӏэ мы лэжьыгъэхэм хуабжьу мыхьэнэ инышхуэ иӏэщ. Къакӏуэ зэманым, къакӏуэ лъэхъэнэхэм, кӏэлъыкӏуэ лъэхъэнэхэм теухуауэ ди гупсысэр нэхъ нэхъыфӏ мэхъу мыпхуэдэ лэжьыгъэхэр дылъагъухукӏэ. Адыгэбзэр мыкӏуэдыжыну къакӏуэ лъэхъэнэхэм нэхъ еттынущ, еттыфынущ хуэдэу мыстур нэхъ куэд мэхъу, гупсысэр нэхъ куэд мэхъури, ари зы мыхьэнэшхуэщ жиӏэу итхащ. Къэбэрдей-Балъкъэр Налшык къалэм Заур итхащ. Сэлам гуапэ фыкъызох, адыгэхэм ди бзэкӏэ тхэф, еджэфми, мытхэф, емыджэфми. Псоми сэлам гуапэ фыкъызох жиӏэу итхащ Заур. Аргуэру Тхьэразы фыхъу дэри дыхъарзынэщ. Иужькӏэ başarılar olsun inşallah. Кӏэлъыкӏуэ лэжьыгъэхэри нэхъыфӏ лэжьыгъэхэм дызыхуэзэн жиӏэу гупсысэр итхащ. Аргуэру адыгэбзэкӏэ тхащ, Тхьэразы фыхъу мы ӏуэхум теухуауэ фещыгъуэ диалект проблемэ сиӏэси, занщӏэу седжэфынуми, апхуэдэ къатхащ. Тхьэ уигъэпсэу, Лӏыхъужьыкъуэ. Икъукӏэ ди гуапэ. Макӏэу кӏахэ гущыӏэкӏэкӏи тэгущыӏэ, зэгуэрым макӏэу дыгущыӏэу ары, ауэ зэкӏэми къыдгуроӏуэ. Тхьэм уигъэпсэу, Лӏыхъужьыкъуэ. Балыкъесыр къалэм щыщу нэхъыжьыфӏ Джанел итхащ. Езыр а федерацим и унафэщӏ гупым хэтщ. Varmış olduk çalışmaya edin. Мы фыздэлажьэ ӏуэхухэм нэхъ дауэ жезын, дауэрэ упщӏэ хуэзгъэзэн упщӏэр. Нэхъ гугъу зехьэ хуэзахэр сытыт жеӏэу еупщӏащ. Сытым нэхъ гугъу фи къаф адыгэбзэ фыкъатхмэ седжэнщ. Нэхъ гугъу хуэзар сытыт жиӏэу еупщӏащ. Нэхъ гугъу дыдэри. Ахъшэра, цӏыхухэра, цӏыхухэм я гупсысэхэра, зэманра, ӏэмэпсымэра хуэдэу еупщӏащ. Зэман къыдэгъэхуэныр дауикӏ нэхъапэ дыдэ къыщӏэкӏын. Цӏыхухэм уэ ущиӏэ зэманрэ абыхэм зэман щиӏэмрэ къэбубыду къыщӏэплъафу ебгъэтхыу и ӏуэхур нэгъуэщӏ ӏуэху гуэр къыкъуэмыкӏкӏэ ахэр ебгъэтхыну. Хэти зэрыжиӏащ Хьэчими, Бахъсэн къокӏ, хэт нэгъуэщӏ къалэ, къуажэ, ауэдурэ псори машинэ исӏым, а псори гъущӏыгу исӏым. Хэти лъэсу къокӏуэ, гъуэгум кӏыхьу тету. Абы щынэмыщӏа гугъу нэхъ дезыгъэхьыр компьютерыращ. Абыкӏэ зэбгъэзэхуэнри, ар сытми компьютерри цӏыхум ещхьу хьэл иӏэ хуэдэщ. Къыпэщӏэувэу, мыхъуу, мылажьэ хуэдэу къыщыхэкӏым нэхърэ нэхъ гугъу дезыгъэхьа хуэдэу къыщӏэкӏынӏымэ. Мыстым зэман лъэхъэнэм теухуауи унагъуэ, бын лэжьыгъэ ахэр зыхуэгъэхъуныр уи щхьэкӏэ цӏыхум къебджэным щынэмыщӏа. Ущылэжьэнри, ущыжеинри сытри зэкӏэ къыдохъулӏэ, зэкӏэ сытми тхузэхуогъэхъу. Деса хуэдэщ, ауэ ар мыст нэхъ гугъу дыдэхэм языхэзщ. Абы иджыри зы ӏуэхугъуэ хэлъщ, мис апхуэдэ гуэрхэр щыпщӏэм дей, занщӏэу абы къыпэкӏуэнур щомылъагъум дей, мис Хъун мыхъун. Хъун мыхъун жыпӏэри уогупсыс, абы щынэмыщӏа нэгъуэщӏ ӏуэху уи пщэдыкъ дэлъми, ар сыт хуэдэ къалэни ирехъу, унэкӏи сыткӏи. Ауэдэ къалэн гуэрхэр умыгъэзащӏэу, мобы уи къару бгъакӏуэу, зыгуэр ауэдэ гуэрхэр щыблэкӏым дей, дауикӏ, нэхъыжьхэм мыбы зыри къикӏынукъым, мыбы дауэ жысӏэн, ауэ сытми фи къарур фогъэкӏуэд нэгъуэщӏ гуэркӏэ, нэгъуэщӏ зы нэхъ фӏыгъуэ гуэр къызыпэкӏуэн иужь фитам нэхъыфӏу пӏэрэ жаӏэу я фӏэщ мыхъущу щытурэ, дэри ди фӏэщ хъукъым ар и кӏэм нэс, ауэ ерыщу дыкӏуэцӏрыкӏыну дэ дытогушхуэри, дэ ди нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэ гуэрхэр едгъэкӏуэтэкӏыурэ абы къару тедгъэкӏуэдэну дыхуейщ, лъэпкъым зыгуэр хуэтщӏэну дыхуейщи, абы ерыщу дытетурэ, Тхьэм и фӏыщӏэщи, цӏыху куэдми къыддаӏыгъ, абы щынэмыщӏа хуабжьу дызыгъэгуфӏэу, мис иджыпсту ди щхьэм нэмысу ди фӏэщ мыхъужыр, мис апхуэдэ цӏыху къомым мыувыӏэу къекӏуалӏэу, къекӏуалӏэу еплъыну хуейуэ зэрыщытыращи, дауэдэу мыгугъуу щытми а гъуэгур уерыщу утету щытым ухуокӏуэж, аращ икӏэм-икӏэжым нэхъапэри. Нэтыным зелъхьэм я упщӏэхэри псори сыноупщӏащ, фестащ упщӏэхэри. Жесӏам хуэдэу фи номерыр ирехъу иужькӏэ. Тӏэкӏу макъи ӏускин сымо. Дэнэ ущыӏэ, хьэ ныбэм къикӏа? Гузавэ, Мерв, сэ къэзубыдынщ ар. Ау! Е гъэру зывот, е аткӏэ пыдо. Видеом ис цӏыху ӏэджэ яужь итащ, зэман куэду ихьа фытхащ мыпхуэдэу. Псоми тхьэразы хузоӏэ. Нтӏэ, фестыну упщӏэ мыпхуэдиз фэ мы нэтыным жыпӏэн зыгуэр къэнамэ, мыбы еплъам хуэзгъэзауэ зыгуэр жыпӏэну зыгуэрхэр къэнамэ, ари фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Лилианэ, псалъэр уэ узот япэкӏэ. Псэуарэт. Хуабжьу си гуапэщ ффӏэгъэщӏэгъуэну мыпхуэдэу фыкъакӏуэу фыкъызэрыдэдэӏуам щхьэкӏэ, гулъытэ лей къызэрытхуэфщӏам щхьэкӏэ, уэри Левант хуабжьу ди гуапэу гъащӏэ псом дызэрыцӏыхуам хуэдэу дызэрызэпсэлъам щхьэ, тыншыпӏэ дызэримыгъэувам щхьэкӏэ, мыпхуэдэу укъыдэкӏыу дызэрыдэпӏэтеям щхьэкӏэ упсэу гуапэ бжесӏэну сыхуейт. Тхьэм уи ӏэщӏагъэ, уи лэжьыгъэ и хъер уигъэлъагъу. Къэкӏуа псом икӏи ари хузогъазэ. Тхьэм фигу фӏэфӏымрэ фи нэ зыдэплъэмрэ къыфӏэрыхьу фигъэпсэу, Тхьэм фригъэфӏакӏуэ къэкӏуа псори, къыдэдэӏуа псори. Псэу. Къеблагъэ, Хьэчим. Псэу. Мыст мы ӏуэхум иужь дитыху гугъуехьу дызыпэщӏэхуамрэ абы гупсысэу къыхэтхамрэ зытӏущ цӏыхум ядэзгуэшэну сыхуейт. Псалъэм папщӏэ, мис мыпхуэдэу ӏуэху гуэр къетхьэжьарэт, зыхуей хуэдгъэзарэт жыӏэу зигу къэкӏхэм щхьа къывэхъулӏэн папщӏэ пщӏэн хуеймрэ хуэмеймрэ сыт жыпӏэу щытмэ, ӏуэху фигу илъу щытмэ, къафщти фщӏэ. Ар хъуну пӏэрэ, мыхъуну пӏэрэ, дэгъуэу хъуну пӏэрэ, дагъуэ иӏэну пӏэрэ, щыпкъэу схуэщӏынукъыми, цӏыхур къысщыдыхьэшхыну, иджыпсту сщӏынкъым, итӏанэ сщӏынкъым жыӏэу Ауэдэу гупсысэм зомыгъэшхыу, ауэ сытми зэрыплъэкӏкӏэ, мащӏэ-мащӏэу ӏуэхур уи гур етауэ, уи гур хыхьэу, езым фӏэфӏмэ, ар пхудэгъэкӏынущи, езым нэхъ псом нэхърэ нэхъапэу пфӏэфӏу, цӏыхуми ар ягу ирихьыжу щытмэ, уи гуапэ хъун хуэдэу, ауэдэу зэрыхущытын хуейуэ слъытэр. Аращи, ипэ щӏэдзапӏэхэм жыпӏат, мор хъуаӏым, мыр хъуаӏым жыӏэр дапщэщи куэдщ, ауэ щымыуэр зыри зымыщӏэращи, дыщывгъауэ куэду, куэду дыщывгъауи, щыуэкӏэм зедвгъэгъаси, адэкӏэ фӏыуэ тщӏэу зедгъэсэнщ. Уэлэхьи, Хьэчим, уэлэхьи, псалъэ хьэлэмэт зэрыжыпӏам си къуэш, уэлэхьи, мыхьэнэшхуэ, и пкъыр инышхуэщ, а псалъитӏ, псалъищыр бжыгъэкӏэ мащӏэщ, ауэ мыхьэнэ куэд ис зэрыжыпӏам хуэдэщ. Нтӏэ псалъэ нэхъыщӏэми еттын зыгуэркӏэ нэтыным хуэзауэ и псалъэ макъри зэхэтхащ, мыстым кино зэхэтхынущ, деплъынущ Тхьэм жиӏэмэ, ари зыгуэрхэр жиӏэну къэнамэ, Чэрим къеблагъэ, си къуэш. Уей, жысӏэнуращи, псоми тӏури упсэу. Апхуэдэ дыдэу псалъэм папщӏэ сэри сахэта щхьа, модэу лэжьыгъэшхуэ сщӏакъым, егъэлеяуэ си гуапэщ къызэрехъулӏам щхьа. Ауэдэу сытми я ӏуэхур Тхьэм игъэкӏуатэ. Дэтхэнэ зыми ауэдэ гупсысэ зиӏэр зэрыжаӏащи, Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Мыбы зы еплъыкӏэ къащтауэра бзэм хузэфӏэкӏ ягъэлъэгъуэну хуэдэу аращи, мис псоми адыгэбзэр зыми имыгугъэн щхьа унэ закъуэм къыщыбгъэщхьэпэ хъууэ, мыбдеж цӏыху зытӏущ ирипсэлъэн хуэдэу щымыту, бзэм ӏэджи къыпхуегъэӏуэтэнущ, нэтыни уреплъыфынущ. Адыгэм епхауи щытын хуейкъым а нэтыным, мес Америкэм щекӏуэкӏ унагъуэм я ӏуэхугъуэ, абы теухуа ӏуэхугъуэщи, ахэр адыгэу къыпщохъу адыгэбзэкӏэ зэрыпсалъэм щхьа. Аращи, богъэщӏагъуэри уоплъ ди бзэм уэдэ псэукӏэ къигъэлъэгъуэфра, сытра жыпӏэу. Аращи, нэтын закъуи щымыту, Тхьэм жиӏэм интернетым адыгэбзэ нэхъыбэрэ къыщыӏуу хъунщ, контент зэмылӏэужьыгъуэ дрихьэлӏэнщ. Аращи, сэри пщэдей пщэдеймыщкӏэ Тхьэм жиӏэм зыгуэр сигу илъ сщӏынуи сщӏэкъым. Псом. Аращ, Тхьэм жиӏэм ауэдэу куэду дгъэлъэгъуэнщ адыгэбзэ. Ныджы си шыпхъу, си къуэшыфӏхэ, ныджы мы нэтыным сэркӏэ нэхъ мыхьэнэшхуэр хэкум сызэрыцӏыху цӏыхухэм я бжыгъэр бэгъуащ, нэхъ куэд хъуащ. Фэр хуэдэу си шыпхъум, фи къуэшхэр сызэрыцӏыхуныр си гуапэ дыдэщ. Псалъэм папщӏэ, Налшык къалэм сынакӏуэу, Щхьэлыкъуэ къуажэм дысхуэзэу зы ӏуэхус естыну си цӏыху, си ныбжьэгъу, си цӏыхухэм и бжыгъэр нэхъри бэгъуащ. Сэркӏэ абы зы мыхьэнэшхуэ иӏэщ, ар зы. Етӏуанэу мыпхуэдэу ахъшэ ӏуэху къудей яужь имыту, я гур и си лъэпкъым щхьэкӏэ сыт сыткӏэ сэбэп сыхъуфын, сыткӏэ зыгуэрхэр ӏуэху дахэр утыку исхьэфын жиӏэу лажьэ, я зэман ирехъу, иужькӏэ и ахъшэ ирехъу, сытми псори игъэкӏуэд. Фэр хуэдэ цӏыхухэм сызэрыцӏыхуари аргури хуабжьу си гуапэщ. Тхьэм жиӏэм мы нэтыным еплъынхэси, ахэри зэрацӏыхуа хъунс, мы ӏуэху дахэм хъыбар ящӏа хъунс. Мыри сэри апхуэдэ Тыркум дыпсалъэмэ миллионитху адыгэбзэ, адыгэбзэ, адыгэ дэс жыдоӏэ, ауэ проблемэр зыс. Псалъэм папщӏэ Хьэчим жриӏат, адыгэбзэр нэхъ мащӏэ хъуащ къалэ уэрамым. Жриӏащ, сабийхэр нэхъ урысыбзэ мэпсалъэ жриӏащ. Уэли ар Хьэчим дэ ар фӏыуэ дызыгуроӏуэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, илъэс щэныкъуэ хуэдизкӏэ а ӏуэхумкӏэ дэ Тыркум диаспорэр нэхъ япэ итщ. Ди сабийхэр ди къэкӏуэ лъэхъэнэм Ди бзэр етыфӏым, проблемышхуэ диӏэс. Ярэби, даурэ зыгуэр хъун жытӏэу яужь диту аращ. Араси, а гузэвэгъуэр дэ дылъэгъуащ, мис допсэу, долъагъу, ди гъащӏэм итщ ар. Ди жагъуэ зэрыхъущи, хэкумкӏэ апхуэдэ гузэвэ ӏуэхухэри щокӏуэкӏыр. Къалэм цӏыхухэр адыгэбзэ псалъэр нэхъ мащӏэ мэхъу, къащӏэр уэрамыбзэр нэхъ урысыбзэ мэхъу. Сэ абы сыщопсэукъым, ауэ унафэ естуракъым, мы нэтыным еплъхэм фи анэ адэхэр ирехъу, фэ ирехъу, унафэ естуракъым, си жагъуэ зэрыхъущи, абы щхьэкӏэ жызоӏэу аращ. Ауэ ди щхьэр мыпхуэдэ зыгуэр кърикӏуащ, Тхьэм жиӏэм хэкум ди щхьэм кърикӏуам хуэдэу абдей кърикӏункъым, абдей апхуэдэ хъункъым жытӏэу аращ, жызоӏэу аращ. Абы щхьэкӏэ мыпхуэдэ лэжьыгъэхэм и мыхьэнэр инышхуэщ, сабийхэр еплъынухьэщ, дыхьэшхэнухьэщ, тэмам гурыӏуэгъуэщ, мыбдей цӏыхухэм еплъым де Сосрыкъуэр нарт эпосым теухуауэ зыгуэр ялъагъунукъым, ауэ адыгэбзэ зэхихынухьэщ. Ар мыхьэнэшхуэ инщ, абы щхьэкӏэ тхьэразы къыпхухъу жызоӏэ. Иджы фэр хуэдэу сабий игъэса фи анэ адэхэми псэухэми сымыщӏэ. Псэухэмэ, мэпсэухэмэ, Алыхьым гъащӏэ дахэ кърит куэдрэ фи пащхьэм Тхьэм тригъэт жызоӏэ. Иужькӏэ си Молэхэ я щӏалэм ӏуэхус гуапэ иӏэс, мыпхуэдэ ӏуэхус кърихащ, икӏи тхьэразы къыпхухъу, мыпхуэдэ сабийхэр иригъэсам щхьэкӏэ тхьэразы къыпхухъу жриӏат хуэдэ хужыпӏэмэ си гуапэщ. Фӏэхъусыж. Тхьэм жиӏэм ди къуажэ укъыщеблэгъэж, япэу щыжыпӏами гукъэкӏ сиӏэ хъуа, унэцӏэ занщӏэу къызэрипӏу лъэпкъ зэгъэцӏыху, ауэдэу мис Молэхэ доцӏыху, уеблэмэ ди гъунэгъуу мэпсэухэ. Аращи, ӏуэхур зытетыр езгъащӏэрэ ауэдэу лъэпкъ зэхуэс сыт фиӏамэ, хуабжьу си гуапэ хъунут. Ауэдэу абы ипэ зэрыжысӏащи, ауэдиз зэхуаку дызэриӏэм ещхьу, къэрал щхьэхуэ дызэрыпсэум ещхьу ди лъэпкъыр зэбгрычауэ, ауэдэу зэблагъэ, зэунагъуэщ щызрихьэлӏэжым дей хуабжьу уи щхьэм имызагъэу, уигъэгушхуэу ауэдэу щытщи, Тхьэм жиӏэм дыдежи Щхьэлыкъуэ укъеблэгъэжын, дыдежи укъеблэгъэн, ари щхьэхуэу лъэпкъ зэхуэси зыгуэри фызэрыцӏыхужын. Ха, сэр щхьэкӏэ итхащ Заур. Ӏуэхус гуапэ сыкъызох, Заур. Нтӏэ, мыбдей урысыбзэ мысти уи унагъуэцӏэр. Хьэӏупэ Заурщ мыр. Пхенжу сымыцӏыхумэ, ӏуэхус гуапэ. Пащӏэ. Сэ щхьэкӏэ къэтхауэ ара занщӏэу. Аращ, фи си нэтыным фыкъеблэгъам щхьэкӏэ тхьэразы пхухъу, Тхьэм жиӏэм фи нэтыным, нэтыным жызоӏэ, фи кино фильм еплъхэм я бжыгъэри нэхъ бэгъуэнщ, нэхъ куэд хъунщ. Синема салоным зейхэри, уэлей цӏыхухэр хуабжьу еплъащ, Тхьэм мыбы щхьэкӏэ иджыри къэкӏуэ мазэми едгъэлъэгъунщ. Абы пэмыщӏ Шэрджэс къалэ ирехъу, Мейкъуапэ къалэ ирехъу, ахэми уэлей зыхэтха хъуащ. Тхьэм жиӏэм дэри деплъамэ ди гуапэ жэуэ къригъэблэгъэнхэщ, ягъэлъэгъунхэщ Тхьэм жиӏэм апхуэдэу салон щыӏэрэ щымыӏэрэ сымыщӏауэ. Апхуэдэу кӏэлъыкӏуэ мысари фиӏэнщ жызоӏэр, тхьэразы пхужызоӏэ. Тхьэм хъеркӏэ дыхуригъазэ жызоӏэ. Фупсэу. Фӏыкӏэ, жэщ фӏыуэ. Фи жэщ фӏыуэ. Фи къуажэм дэс Молэхэми си сэламыр схужеӏэж, мы нэтыным и линкыр фебгъэхь, мыпхуэдэ Молэхэ я щӏалэмкӏэ дыуэршэрат, фыжыпӏэмэ си гуапэщ. Тхьэм жиӏэм хуезгъэхьынӏэ. Мо Зеикъуэ къуажэмкӏэ ирехъу, Налшык къалэм ирехъу, зыгуэрхэмкӏэ сысхуэзэ, си унэкъуэш, си благъэ ӏэджэ сыкъэзгъуэтащ, ауэ мыс Щхьэлыкъуэ сыкӏуэфакъым. Иджы Кэнжэ Щхьэлыкъуэ молэхэм сызэрыцӏыхумэ, си гуапэщ жызоӏэри, абы яужь ситынущ Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм уигъэхъулӏэ, Тхьэм Псоми сэлам гуапэ. Фӏыкӏэ. Türkçe olarak devam edeyim. Değerli konuklarımız, bu akşam gene 2 saate yakın bir program sunduk. Dilimizin pasını çözelim dedik. Böyle bir program ortaya koyalım dedik. Uzun zamandır koyamadık, koymamıştık böyle ana dilimizde programlar. Dilimizin yettiğince, gücümüzün yettiğince böyle bir programlar zaman zaman ortaya koyuyoruz, koymaya çalışıyoruz. Her zaman diyorum, amatör bir şekilde çalışmalarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Eksiğimiz, gediğimiz muhakkak ki oluyor. Sürçülisan eyleyiyoruz zaman zaman. Bunlar da hayatın içerisinde. Haçim'in dediği gibi iş yapıyorsak eksik yönü de ister istemez oluyor. İş yapan hata eder. O yüzden bunları fazla takılmadan üretime devam ediyoruz dedi. Güzel de dedi. O hesap bizler de yapmaya devam ediyoruz. Bundan dolayı da beğeni işaretine tıklayarak, abone olarak, bu tip videoları paylaşarak sizler de katkı sunabilirseniz memnun oluruz diyoruz. Мы нэтыным фыкъызэрыблэгъам щхьэкӏэ тхьэразэ пхухъу. Мы нэтыным хэкумкӏэ, Налшык къалэм еплъынам хуэзауэ, ули синемам, Дея синемам иджыри къегъэлъагъуэр мы нэтын кинор. Кхъыӏэ фыкӏуэ, ӏэмал фиӏэмэ фыкӏуэ, зэман фиӏэмэ фыкӏуэ, мы мазэ иуху иджыри салоным къегъэлъагъуэхэри фыкӏуэмэ хъарзынэ хъуну сызолъытэ. Сыт щыгъуи жызоӏэ, сыаматорщ, си бзэри ныкъуэдыкъуэщ, ауэ схузэфӏэкӏыфым хуэдизкӏэ зыгуэрхэм яужь сит сэри. Мыр жызоӏэ, сыт щхьэкӏи жызоӏэри, ули умыпсэлъэф, ауэ апхуэдэ видеохэр, программхэр утыку иболъхьэри, ули уи бзэр мыпхуэдизкӏэ сыту упсалъэрэ жаӏэу къатхэ ар, зыгуэрхэри жаӏэри, ули зыри хъун хуэдэ мыращ. Псоми, псоми сэлам гуапэшхуэ сыкъызох, узыншэу фщытхэ, къэкӏуэ нэтынхэм Тхьэм хъеркӏэ дызэрыхуригъазэ жызоӏэ, узыншэу фщытхэ.